Louis, ʻoku ou ʻi he kalapu fofoanga ʻi he lolotonga ni. Pea ʻoku ou fakatapu mavahe ki he ʻaho mo hono mahuʻinga toluʻi Sāpate ni, 11 ʻi māhina ʻoku tau aʻusia. ʻOku fakahoko atu e fakamafola mo e fakaʻekeʻeke fakahangatonu eni mei he kalapu fofoanga mei Kolofoʻou. Fetaulakiʻanga e hala Tupou Lahi mo e hala Paipasi, ʻAlaiva Mamaʻo. ʻOku ou ʻi heni ai mo e tangataʻeiki faifekau, ka ko e palesiteni mālōlō ʻi he Siasi Houʻeiki, Faifekau Feke Mafi. Koeʻuhi ko e ʻaho mahuʻinga eni, ko e ʻaho eni ʻoku kātoangaʻi fakamāmani lahi pē. Koeʻuhi ko e ngaahi kalapu kotoa pē ʻa e fofoanga. Pea ʻoku ou maʻu ʻa e faingamālie ko eni kimuʻa ke fakahoko ʻa e malanga, ke fai ha fakatalanoa, koeʻuhi ko e meʻa lelei pē ke meʻa e houʻeiki pea ʻilo he kakai ʻo e fonua ʻa e ʻuhinga ʻo e kalapu, pea ʻoku ʻi ai pē mo hono moto, pea pehē foki ki he mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Ko au Filisonuʻu Fineanganofo, talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku mou vakai mai heʻetau letiō, 87.5 FM, mo ʻetau live stream, pea talitali kimoutolu mei tuʻapuleʻanga e ngaahi kalapu fofoanga kotoa pē, mo kimoutolu kotoa pē ngaahi loto fale ʻoku tau kau fakataha he hoʻatā ni. ʻAnge faingamālie mai e tangataʻeiki faifekau, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ʻaho. Mālō ʻaupito Faifekau Feke Mafi. ʻIa. Sonu, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie, pea ʻoku fai pē ʻa e fakaeʻa ʻo e ʻapasia ki he ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai pē ke fakatapu ki he Taʻahine Pataloni, Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Pea ʻoku ʻi ai e fakatapu foki he Mahutafea, kae Mahutafea Fofoʻanga. Pea fakatapu kia Lotu Tangi, pea mo e kau tangataʻeiki ʻo e kalapu. Kae fai pē ha kiʻi fakatalanoa. Sonu, ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, ko e kiʻi ʻaho eni ʻe taha he taʻu ʻoku fakamāʻopoʻopo ai e kalapu fofoʻanga ʻi Tonga ni ʻo fai ʻa e lotu. Pea ʻoku ʻi ai pē kau tangataʻeiki faifekau, nau fai e lotu, pea ʻa e malanga, he taʻu kuo ʻosi, naʻe ko e tangataʻeiki pātele, Pātele Tupou. Pea ko e taʻu ni ko e tangataʻeiki faifekau, Pilīsone, Sēmisi Kava, ko ia ʻoku fai ʻa e malanga mo e poupou ʻo e taʻu ni. Ka ko e taha pē ia e ngaahi polokalama kuo fakalaumālie, kuo fokotuʻu pē ʻe he kalapu ke kei poupou mo tanumaki ʻaki ʻa e moʻui fakaeloto, fakaelaumālie ʻa e kalapu. Kuo fakalele pē foki, mahalo kuo ʻosi ʻova eni he taʻu ʻe 20 ʻa e pakipaki ʻa e kalapu, fai maʻu pē he efiafi Tokonaki. Pea ʻoku fakahingoa pē ko e Fakalelu. ʻA ia ko e konga pē fakakaukau ʻoku hanga ʻe he pōtalanoa ko eni he folofola, hono vahevahe ʻi he folofola fakauike, ʻo ne tanumaki ʻa e moʻui fakalaumālie ʻa e kalapu. Ko e kaveinga foki pē, ko e moto pē kuo fokotuʻu pea tanumaki ʻe he kalapu talu mei muʻa, ko e hoko pē ua ko e taha, pea kaveinga ʻaki e moʻui feʻofoʻofani. Pea ʻoku pehē ʻa e polokalama ko eni kuo tuʻo taha pē he taʻu. Naʻa mau kamata pē ʻi falelotu Fasi-moe-Afi, Uēsiliana. Pea ʻoku talu mei he hoko ʻa e Kōviti mo e fakataputapu ko ia, ʻoku mau foki mai leva ki fale kalapu. Pea tuku pē ke ʻosi e ngaahi houa lotu ʻa e ngaahi siasi. Pea hoto ki fai he 12 ʻoku ʻatā ki he fānau. Pea mo e taha pē foki Sonu, ko e ʻaho ni ʻoku fakaongo kotoa mai ʻa e ngaahi kalapu mei muli mo Tahina ki he ouau malanga ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku fakafiefia, ʻoku ako hiva, fai e ako e hiva ʻa e tamaiki, ki he teu e fakavahaʻa lēsoni, pea ʻoku nau tātānaki ʻo fai ai e kiʻi meʻatokoni. Pea ko e fakakaukau ia ʻe Sonu. Ko e hā ha ngaahi meʻa ʻe ʻikai ke ngata pē ko e inu kava ʻataʻatā mo hono ngaahi feohiʻanga. Ka ʻoku fai hono fokotuʻutuʻu ai ʻo e fanga kiʻi polokalama makehe, ko e hangē pē ko eni, ke ʻosi hanga pē foki ʻo tokangaʻi. Ko e talu eni mei, ko e taʻu eni ʻe fiha, ʻa hono lele mai ʻa e fai e tauhi tuʻo taha he māhina ki he kau faingataʻaʻia. Naʻe faʻa fai pē ʻo ngaohi mai meʻakai he ngaahi kalasi, ʻo nau ō mai kau faingataʻaʻia mei Ālonga mo Kolosi Kula, mo nautolu ʻi Tolitoli, mo nautolu ʻoku ʻi falemahaki e kau faingataʻaʻia, nau lava mai ʻo maʻu meʻatokoni, pea ko e taimi ni meimei lahi ange ʻa e ʻave mata pē he tamaiki ʻenau tokonaki ʻo tuku atu ki ai. Ka ko e konga pē ia ʻo e ngaahi polokalama fakalaumālie. Ka ko e meʻa ko eni, Senu, ko e ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni meimei fatu kotoa pē mei he kiʻi fakalelu pe ko e pakipaki ko ē ʻoku fai. Nautolu ʻoku nau fokotuʻutuʻu mai e fanga kiʻi polokalama fakalaumālie ʻe fai pē ʻi Numukava, pea toe fai pē pulu fanga kiʻi fatongia ko ia. Mālō Senu, mahalo ko e fanga kiʻi meʻa pē ʻoku fai ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito tangataʻeiki. Ko u laveʻi pē naʻe ʻi ai e kau pekia ia mei he taʻu kuo ʻosi. Ko e kau fai ʻetau polokalama, ʻo faʻa fakamanatu kinautolu he ʻaho ni, ē. Pea, ʻi heʻene pehē, ʻoku ʻoatu pē ia ʻa e faingamālie ko eni, ke ke fai haʻo pōpoaki. Ko e ui pē ko e kau tangataʻeiki, ʻoku ou laveʻi ko Sinipata Tuakoi naʻa tau ʻi heni he taʻu kuo ʻosi. Ne vakai mai pē heʻetau Facebook. Pea pehē foki e kau tangataʻeiki ʻi he ʻotu muli hono kātoa. Pea mo e talamonū pē ko e hā ko e ʻaho. Ka tau toki, ʻe toe ʻi ai pē ʻetau faingamālie he tuku e malanga ʻe Feke. Ka toe ʻi ai pē ha meʻa te ke toe fie lave ki ai. Ko e faingamālie eni maʻau. Mālō. Senu, tuku pē muʻa ke u ngāueʻaki e kiʻi faingamālie ko eni, ke fakaaʻu atu ai pē ʻa e fakaafe loto fiefia. ʻOku ou tui pē ʻoku toutou ʻoatu pē he letiō, ʻa e fakaafe ki he Tonga kotoa ʻoku faingamālie. ʻAtā pē foki kuo lava e houa lotu ʻa e ngaahi siasi, ʻi he 10, pea ʻosi ki he 11, pea ko e fiha ʻoku tau fai ʻetau malanga tautolu he 12, mo ʻetau taimi faingamālie. Ko ia ʻoku toe fai atu ai pē fakaafe, mou toutou faingamālie, ʻikai ke mou lava mai, ko ena mahalo ʻoku ʻi he letiō pē, pea moutolu ko ena fai ʻofa atu kia kimoutolu ki muli. Naʻe ʻi ai foki e tokoni mai mei muli ki he fakamafola ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku fai pōpoaki talamonū atu kia kimoutolu, mo e fakaafe atu, pea mo e talamonū atu ke hoko pē muʻa e koloa folofola ʻo e ʻaho ni. ʻOku lava mai pē foki, hoko e folofola ʻo e ʻaho ni ko e koloa ka fakakoloa kia moutolu, ko e fakalotolahi. Pea ʻoku lava mai foki faifekau Tolitoli mo e fānau. Mei ai ke tokoni pē kau he ngaahi hiva, pea mahalo ko honau kiʻi taimi fiefia ia, nau lava mai mo e faifekau. ʻIkai ke ngata pē he hiva, nau feohi ai pē mo e kalapu fofoʻanga ʻi Koloni. Faʻa lava pē foki mo e kalapu ʻo aʻu ki ʻapi pōpula fai tokoni mo e feohi mo nautolu. Ka ko ia ē Sonu, mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku fai e lave atu ki ai. Pea ʻoku talamonū atu ki he hoko pē muʻa ʻetau meʻangāue letiō, ko e vakai ʻa e folofola, pea mo e fekau lelei, kuo teuteu ʻe he tangataʻeiki faifekau maʻatautolu he ʻaho ko eni. ʻOfa atu ʻaupito, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau Feke Mafi. Ko e nautolu naʻa nau hanga ʻo sponsor mai ʻetau live stream ʻi he ʻaho ni, fakahangatonu ʻetau Facebook, ko e poate kalapu fofoʻanga Seattle Community. ʻA ia ʻoku taki mai meia Sunia ʻAkaveka Nāsili Tupoukite, ʻAlisona Tākai, Manatu Maile, mo Petuliki Moimoi, mo e toenga e kau tēkina mei Seattle ʻi ʻAmelika. ʻOku nau fiefia ke nau fakahoko ʻa e fatongia ke fakamafola ʻa e malanga ʻo e ʻaho ni. Pea te nau tauhi ai pē ʻi he ngaahi taʻu ka hoko mai. Ka toki tatau pē ʻi heʻetau live stream pea mo ʻetau letiō. ʻOku ou tui ko e koloa mahuʻinga eni ki he kāinga ʻi Tonga ʻi he ʻaho ni. Pea mo kinautolu ʻoku nau mālōlō mai mei he ngaahi lotu, maʻu e ngaahi meʻatokoni hoʻatā, ke nau ʻinasi heʻetau polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa mahuʻinga ʻo e ʻaho ni ē Feke, ʻe ʻosi ʻetau polokalama, ʻe foki e letiō ia, pea ko hono ngaahi polokalama, ka te tau hoko atu pea mo ʻetau live stream, fiemaʻu pē ha kau tangata mei he fofoʻanga ke nau ō mai ʻo fai ha lea, mo ha ngaahi manatu melie. Koeʻuhi ko e ngaahi ʻaho fakafiefia ko ē. Fakamālō lahi atu ho taimi, ʻe toe ʻi ai pē hotau faingamālie ʻi he hili ʻetau malanga ʻi he hoʻatā ni. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻoku ou ʻi heni pea mo Mapu. Ka ko e taha ia e kau mēmipa ʻo e kalapu Fofoʻanga, ke ne fai ha kiʻi pōpoaki kimuʻa eni he malanga, kimuʻa eni he malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho. Mālō Mapu. Fakafetaʻi pē ki he Tuʻi ʻo Langi, maʻu e faingamālie ko eni. Fai atu ha kiʻi fakamālō. Fakafetaʻi pē ngaahi tauhi ʻoku fai mai maʻa kitautolu ʻe he ʻOtua ʻo tau aʻusia e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOatu e pōpoaki ki he ope ki tuʻapuleʻanga, mo kimoutolu kotoa pē, ngaahi fofoʻanga kotoa pē. Mau hokosia eni ke mau maʻu e ʻaho ke fakahoko ai e lotu fakatapui e ʻaho. ʻOku ʻi ai e fakamālō mo e fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e faingamālie ʻoku maʻu he kalapu ke fakahoko atu ai e lotu fakafetaʻi. Kimuʻa ke fai e houa lotu ko e kiʻi ʻomai e 87.5 ki he faingamālie ko eni ke fai ai ha kiʻi fakamālō atu kiate kimoutolu. ʻIkai tuku e fakamālō, ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai ko e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻOfa ke tāpuekina kitautolu he ʻEiki, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito Misini Tuitui. ʻAki e kiʻi faingamālie ko eni maʻa Taniela. Taniela. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua heʻene ʻofa mo e tauhi ʻoku fai maʻatautolu. Tau aʻusia e ʻaho ko eni, e ʻaho fakakoloa eni kiate kitautolu, e ʻaho e kalapu. Pea ko e mālō pē ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku tau kei maʻu e mānava ʻo e moʻui. ʻOfa atu ki he ope, fofoʻanga kotoa pē ʻi māmani fulipē. ʻOfa atu, mālō ʻaupito. Ko e ʻEiki pē. ʻOfa atu ki he fofoʻanga kotoa pē ʻi māmani, mo māmani fulipē. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻAu ke tau hiva fiefia kia Sihova, ke tau mavava, ke tau makatuʻu fakamoʻuiʻanga, tau ʻaʻahi kiate ia mo e fakamālō, tau faʻu hiva saame ki heʻene ʻAfio. He ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, ʻio, ko e Tuʻi fakaleveleva ʻi he ngaahi ʻotua kotoa. Tau ō ke tau hū mo punou, tau tūʻulutui ʻi he ʻao ʻo Sihova naʻa ne ngaohi kitautolu. Ko kitautolu ko e kakai ʻoku ne fafanga, pea mo e sipi ʻoku ne tauhia. Ke tau lotu, ke tāpuaki mai e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni, ke fakatoukatea e tānaki pea mo e tūtuuʻi ʻi he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 48 e himi, tau hiva leva. Vakai, ʻoku hāʻele mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, pea saliote ʻaki ʻa e ngaahi ʻao, koeʻuhi ke fai ʻa e fakamaau. hono kilu ʻo e kau angalelei, ʻoku hāʻele mo ia ko hono fakalahi, ʻi heʻene hāʻele fakahā mai. Veesi fakaʻosi, ʻIo, ʻĒmeni, ke pehē hoʻo hū kiate koe ʻa e kakai kotoa pē ʻi ho taloni lahi, ʻEiki Sīsū, maʻu ho hau taʻengata. Punou ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi mo taʻengata lahi ʻa e ʻAfiona. Talamai ko e fakatou mafi, ko e mafi ʻi taimi, ko e mafi ko ʻitāniti. Teʻeki ai ke liliu ʻe ha meʻa fakatupu ʻa e fokotuʻutuʻu naʻe fokotuʻu hono hoko ʻe he ʻAfiona. Ko natula eni ʻoku nau kei talangofua kia koe. Ka ko e koloa ʻo e lotu ko eni, ko e fakalaolao ʻa e faingamālie ko ia maʻa kimautolu. Ko e tumutumu ʻo e talanoa ʻo e pongipongi ko eni, ko hoʻo tauhi tuʻumaʻu kuo fai ki heʻemau ngaahi moʻui, pea mau koloaʻia ai. Ko e langilangi pē ia ʻoku ala fakamatala ʻe homau fakangatangata ʻa e fuʻu ngeia, aoniu mo e fakatou mafi ʻa e ʻAfiona. Ka naʻe taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻAfiona, pea naʻe taʻeʻoua e tolonga taʻengata ʻo ho ʻaloʻofa, ko hai ia kimautolu te mau kau he ʻaho fakamanatu e Kalapu Fuofuanga ʻi he 2023? Ko e meesi pea mo e taʻengata ʻa e ʻAfiona, he ko ho manako, ko ho tau ia, ko ho mamana ia, ʻa e kumi faingamālie maʻa e poʻulia, ke fakafaingamālie ke mau mamata ki he maama ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke fekau ʻa Keini ke ʻalu ki he hahake, ʻa e tangata naʻa ne fai e talangataʻa ki he ʻAfiona, ke hopo hake maama, ko e fofonga pē ʻo e angahala ʻe ʻuluaki hulungia mei hahake. Pea mau taimālie ai e fononga mai ʻa e tukufakaholo ko ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e taimālieʻanga ʻo ʻemau moʻui, ka ko e kaimelieʻanga ʻo Tonga mo hono kahaʻu. Vala ko e ʻafio lelei ʻa ʻEne ʻAfio, Hau homau fonua, King Tupou Ono, Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, Pilinisi Kalauni pea mo e Fale ʻo e Haʻa Moheofo. Ko homau kahaʻu ia ʻe Hoʻo ʻAfio. Monimoni tonu ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ko e kei fakafaingamālie, Pilinisesi Pule, pehē ki he houʻeiki e fonua. Kalapu Fuofuanga, taimālie he koloa ʻo e ʻaho ko eni. Lotu Lasike, Lotu Tangi ʻo Vaonukunuka, Tangataʻeiki Palesiteni pea mo e toenga e kalapu. ʻOku feʻunu ʻa e ngaahi mataafi ko eni ke lava ke mau maʻu māfana mo maʻu maama ai. Koloa ia ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻemau kau hono ngāueʻi ʻa e kihiʻi talēniti ʻe taha, ua, mo e nima naʻa ke foaki mai kiate kimautolu. Mau vaivai ʻEiki, ʻemau kole fakamolemole he houa ko eni. ʻEmau mohu he kelesi ʻa e ʻAfiona, ka mau toutou lilingi e ʻofa mai ʻa e ʻAfiona. Fakamolemoleʻi homau angaʻi tangata ʻEiki. Naʻa ke hoko mai pē ko e tangata ke ke lava poleʻi ʻemau vaivai. Naʻa ke hoko mai ʻo tangata ke ke poleʻi ʻemau taʻefakamolemole. Naʻa ke fakamolemole pea ke ikuna kia māmani. He ko e puleʻanga ʻo e ʻAfiona, ko e puleʻanga ʻikai fakamolemole. Mau fakafetaʻi ko e taimālieʻanga ʻi he hala fononga ʻo e ʻaho ko eni. Mei he taʻu kuo ʻosi ki he taʻu ni, ko mautolu eni mau kau ai ʻEiki. Ko ʻemau lotu, mo ʻemau ʻamanaki. Pea ʻoku pipiki ki ai ʻemau tui, he ko e ʻamanakiʻanga ia ʻoku humaki ki ai ʻemau tui. Ke mau toe kau ʻi he 2024, ʻi he moʻui ke aʻusia ʻa e ʻaho fakamanatua. ʻEiki, ko ʻemau ngaahi kaveinga, mo ʻemau ngaahi vīsone, ʻoku ʻikai puli pe unga ki he ʻAfiona. Naʻa ke fakalanga e feohiʻanga ko eni. Pea mei he ʻikai ki he ʻi ai. Naʻa ke fakalanga e feohiʻanga ko eni. Mei he tēkina, ke mau kumi ʻo maʻu e maka kuo tuʻu ia, ko koe Sīsū Kalaisi. Ke pipiki ki ai ʻa kimautolu te mau langa fonua ʻa e ngaahi foʻi fōfōʻanga ko eni. Ke mau fokotupu ha fāmili lelei pea maʻa e fonua ko Tonga. Tāpuaki mai e vīsone, mo homau laumālie, mo homau ʻuhinga, ko homau fakamatala, ʻemau vaevae melenga. ʻEiki, poho muʻa e ʻAfiona, pea ke taki muʻa e hala fononga ʻoku mau fou ai. Ko e lotu, mo e hiva, mo e kaveinga, mo e lea, ʻEiki, ʻoku mau hapai e ʻAfiona. Fakamolemole e ʻAfiona tataki, pea ke fakalea hoʻo folofola ʻe ʻOtua. Tāpuaki mai ʻa e feohiʻanga ni. Huufi ʻa homau ngaahi kaungā faingataʻaʻia fakataha. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, Saame 90, veesi ʻuluaki ki he 8, pea hiki mai ki he 12. Saame 90, veesi ʻuluaki ki he 8, pea hiki mei ai ki he 12. Tau fai pē he founga angamaheni, moutolu maʻu ʻa e folofola, tau kau fakataha ʻi he lau ʻetau Saame. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pea foʻi uasi he poʻuli. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mokaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. Tau lau fakataha ʻi he veesi 12. Ako mai ke mau fakafuofua pē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni maʻa kitautolu ʻi he hoʻatā ni, maʻu ia ʻi he tohi ʻa e palōfita ko Sefanaia, ʻuluaki vahe, te u kamata lau mei he veesi hono 7, hiki mei ai ki he veesi 12, ʻo aʻu pē ki he veesi 18. Sefanaia, vahe ʻuluaki, veesi 7, mo e 12 ki he 18. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Fakalongo muʻa ʻi he ʻao ʻo ʻAtonai Sihova, he kuo ofi ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki. He kuo teu ʻe Sihova ha feilaulau, kuo ne tala ki ai ʻene kau poloʻi. Pea ka hoko ʻa e taimi ko ia, te u hakule ʻa Selusalema mo e ngaahi maama. Pea te u tautea ʻa e kau tangata ʻoku fatu ʻi he funga totoka, ʻa kinautolu ʻoku lau ʻi honau loto, ʻa ʻe ʻikai ʻe ʻomi ʻe Sihova ha lelei, pea ʻikai te ne ʻomi ha kovi. Ko ia ʻe hoko honau mālohinga ko e koto vetea, pea ko honau ngaahi fale ko e koto lala. Pea te nau langa fale, ka ʻikai nofo ai. Te nau tō ngoue vaine, ka ʻikai inu ʻa e uaine mei ai. ʻOku ofi ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki, ʻa e ʻaho lahi. ʻOku ofi. ʻIo, ʻoku mātuʻaki fakalīlī. Siʻi, ko e ʻaho ʻo Sihova ena. Naʻa mo e helo ʻe fakamamahiʻi ʻene ʻiho toʻe ʻi he potu ko ia. Ko e ʻaho ʻo e huhua houhau ʻa e ʻaho ko ia. Ko e ʻaho ʻo e ʻefihia mo e taʻomi. Ko e ʻaho ʻo e maveu mo e anganoa. Ko e ʻaho poʻuli, ko e kau poʻuli. Ko e ʻaho ʻo e loa mo e poʻuli matolu. Ko e ʻaho ʻo e ifi talupite. ʻIo, ko e fakalali pakoka. Ko e fai ki he ngaahi kolotau, mo e ngaahi taua māʻolunga ʻi he ʻā. Pea te u fakaʻefihi ʻa e kakai, pea te nau laka hangē ha kau kui. He kuo nau hia kia Sihova. Pea malingi atu honau toto ʻo hangē ko e efu, mo honau kakano ʻo hangē ko e kinohaʻa. Naʻa mo ʻenau siliva, naʻa mo ʻenau koula, ka ʻikai lava ia ke fakahaofi kinautolu ʻi he ʻaho ʻo e huhua ʻo e houhau ʻo Sihova. Kae keina e fonua kotoa ʻe he afi ʻo ʻene fuaʻa. He te ne fai ha fakaʻosi. ʻAua, ko e fakaʻosi fakafokifā ʻo e nofo kotoa ʻo e fonua. ʻĒmeni. ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, vahe 5, 5 e vahe, veesi 1 ki he 11. Pea ko e meʻa ki he ngaahi taimi mo e ngaahi kuonga. Kāinga, ko e ʻumaʻā haʻamau toe tohi atu, he ʻoku mou ʻilo kanokano, ko e hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻEiki, ʻoku hangē ko e haʻu ʻa e kaihaʻa ʻi he pō. Toka ange ha taimi ʻoku nau pehē, ʻoku tau lelei mo tuʻumālie. Fakafokifā ʻoku tuʻu mai ʻa e mala, ʻo hangē ko e langā ki he fefine feitama. Pea ʻe ʻikai ʻaupito te nau hao, ka talaʻehai ʻoku mou ʻi he poʻuli. Kāinga, ke mou ʻutamakia kimoutolu he ʻaho ko ia, ʻo hangē ha kaihaʻa. He ko e fānau kimoutolu kotoa pē ʻa e maama, pea mo e fānau ʻa e ʻaho. ʻOku ʻikai ʻa e pō kitaua ʻumaʻā ʻa e poʻuli. ʻAua, pea ke ʻoua te ta mohe ʻo hangē ko e kakai kehe, ka ta ʻā pē ʻo fakaʻehiʻehi mei he konā, hangē ko kinautolu ʻoku mohe, ʻoku mohe ʻi he pō, pea ko kinautolu ʻoku konā, ʻoku konā ʻi he pō. Ka ko kitaua, ko e kakai ʻo e ʻaho. Ko ia, ta fakaʻehiʻehi muʻa he konā, kae ʻumaʻā kuo ta ʻai ʻa e kofu tau ko e tui mo e ʻofa, pea mo e ʻamanaki moʻui mo ta tatau. He naʻe ʻikai ke tuʻutuʻuni kitaua ʻe he ʻOtua ke ta houhauʻia, ka ke lavaʻi mai ʻa e fakamoʻui hota ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne pekia, naʻa ne pekia koeʻuhi ko kitaua, koeʻuhi pe ʻoku ta ʻā, pe ʻoku ta mohe, kehe ke ta fakatahatahaʻi he moʻui feangai mo ia. Ko ia, ke mou fetokoniʻaki kimoutolu, pea fefaiʻaki homou langa hake, hangē ā foki ʻoku mou fai. Mālō. Mālō, mau tafea, ko e hiva ko eni ʻoku hoko, ko e kiʻi motuʻa ko eni, ʻoku ʻoange e talēniti ke ne faʻu e hiva mei Sāpate kotoa e ngaahi lēsoni. Ka ko e motuʻa ko eni, ko hotau foha pē eni, kau he kau ngāue ki he mate. Pea ko ʻene faʻu eni he ʻaho ni, kātoa e ngaahi lēsoni ko e ʻaho ni, ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, kuo foaki maʻa hotau foha ko eni. Mālō mau tafea. Foaki ʻe he Tamai. Ko e folofola fakaʻosi, ko e lēsoni fakaʻosi ʻo e malanga fakaʻeiki ʻo e pongipongi ni. Hā ʻi he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi ne tohi ʻe Mātiu, vahe 25, ʻa ia te u kamata lau pē mei hono veesi 14 ki he 30 ʻa e konga. Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe hiki tohi ʻe Mātiu, vahe 25, te u kamata lau pē mei he veesi 14 ki he veesi 30, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. He ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku hangē ha tangata naʻe teu ʻalu ki muli. Pea ne ui ange ʻene tamaioʻeiki ʻaʻana, ʻo ne tuku kiate ia ʻene koloa. Ko e tokotaha naʻa ne ʻange ki ai ʻa e talēniti ʻe nima, pea ua ki he tokotaha, pea taha ki he tokotaha, ʻo fakatatau ki heʻene mafai takitaha. Pea ne ʻalu leva ki muli. Pea ʻalu ʻa ia naʻa ne maʻu ʻa e talēniti ʻe nima, ʻo ne ngāueʻaki ia, ʻo ne fakatupu ʻaki ha nima kehe. Pehē foki mo ia naʻe ʻaʻana ʻe ua, naʻa ne maʻu mo ha ua kehe. Ka ko ia naʻa ne maʻu ʻa e taha, naʻa ne ʻalu leva ʻo keli ha luo, ʻo ne fufū ai ʻa e paʻanga ʻa ʻene ʻeiki. Pea fuoloa, fuoloa, pea haʻu ʻa e ʻeiki ʻa e kau tamaioʻeiki ko ia, ʻo ne sivi ʻenau tohi. Pea ʻunuʻunu mai ʻa ia naʻa ne maʻu ʻa e talēniti ʻe nima, ʻo ne haʻu mo ia ha talēniti kehe ʻe nima, ʻo ne pehē, ʻEiki, naʻa ke tuku mai ha talēniti ʻe nima, vakai, kuo u maʻu mai mo ha nima kehe. Pea meʻa mai ʻe he ʻEiki, Mālō, siʻi tamaioʻeiki lelei mo lototō. Kuo ke lototō ʻi hoʻo pule ki ha ngaahi meʻa siʻi. Te u fakanofo koe ke ke pule ki ha ngaahi meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo hoʻo ʻEiki. Pea ʻunuʻunu mai mo ia naʻe ʻaʻana ʻa e talēniti ʻe ua, ʻo ne pehē, ʻEiki, naʻa ke tuku mai ha talēniti ʻe ua, vakai, kuo u maʻu mai mo ha ua kehe. Pea meʻa mai ʻene ʻEiki, Mālō, siʻi tamaioʻeiki lelei mo lototō. Kuo ke lototō ʻi he pule ki ha ngaahi meʻa siʻi. Te u fakanofo koe ke ke pule ki ha ngaahi meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo hoʻo ʻEiki. Pea ʻunuʻunu mai mo ia kuo ne maʻu ʻa e talēniti ʻe taha, ʻo ne pehē, ʻEiki, ne u ʻilo koe ko e tangata faingataʻa. Ko hoʻo anga ke utu ʻi he potu naʻe ʻikai te ke tō taʻu ai, pea ke tānaki ʻi he potu naʻe ʻikai te ke ʻauʻau ai. Pea u manavahē, pea u ʻalu ʻo fufū hoʻo talēniti ʻi he kelekele. ʻE, ko ena hoʻo meʻa. Ka ka tali ʻe he ʻEiki, ʻo ne pehē, folofola mai, ʻA e tamaioʻeiki pauʻu mo fakapikopiko. Naʻa ke ʻilo koā ʻoku ou utu ʻi he potu naʻe ʻikai te u tō taʻu ai, pea tānaki ʻi he potu naʻe ʻikai te u ʻauʻau ai? ʻO, pea naʻe mei totonu ai ke ke lī ʻa ʻeku paʻanga ki he kau tauhi pangikē, pehē kuo u maʻu mei ai ʻa ʻeku meʻa mo hono fua foki ʻi heʻeku haʻu ni. Ko ia, mou toʻo ʻa e talēniti meiate ia, pea tuku kiate ia ʻoku maʻu ʻa e 10. He ʻilonga ha taha ʻoku maʻu ha meʻa, ʻe ʻange ki ai mo ha meʻa, pea te ne hulu atu. Ka ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu, naʻa mo ia, naʻa mo e meʻa ʻoku ne maʻu, ʻe toʻo meiate ia. Ka mou lī ʻa e tamaioʻeiki taʻeʻaonga ki he poʻuli ʻo tuʻa, ko e potu ia ʻe toki hoko ai ʻa e tangi mo e fengaiʻitaki ʻo e nifo. Ngataʻanga e folofola. Pongipongi. Ko eni ʻoku ou nau ke fai ʻa e lotu, ko e fakamanatu ʻo kinautolu kuo tō tau ʻi he fonongaʻanga ʻi he taʻu kuo maliu atu, ʻo aʻu mai ki he taʻu ni pea mo e ʻaho ni. Ko ia ʻoku ou kole atu ke mou meʻa hake, ke tau fai ha fakalongolongo miniti ʻe 1, pea toki fai leva ʻa ʻetau lotu. Mālō. Mālō, mou meʻa hifo. Lau atu pē himi ko eni, ke fai ʻaki ia ʻa ʻetau lotu, manatua kinautolu kuo tō tau he fonongaʻanga ʻo taimi. ʻE, ʻe ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, ʻe fēfē kuo nau hao atu ki he langi, ʻe fēfē ʻenau nofo. Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti, ʻa e ʻAfiona ko e tahaʻi ʻOtua pē. ʻOku ʻikai ha taha ʻi langi na taupotu ke tatau, pe ha taha ʻi lalo ni ʻi maama ke fakafekākeʻi pea mo e ʻAfiona. ʻOku mau fokotuʻu ʻa e ʻōlita ko eni ke hake atu ai ʻa e fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Koeʻuhi ko ʻemau manatua ʻa kinautolu ʻi he fonongaʻanga kuo mau fononga mai he taʻu kuo maliu atu na pea mau aʻusia e ʻaho ni kuo tō tau he hala fononga. Moʻoni ʻoku mole vave pē pea liliungofua e tuʻu ia ko eni. Fakafetaʻi ko e ʻAfiona ʻoku ʻikai ngatuvai ʻa hoʻo ʻofa, pea ʻoku mau lave ai kimautolu he ʻaho ni. Mau manatua kinautolu kuo tō tau, kuo puli atu honau ngaahi fofonga, ka ʻoku kei talanoa melie ʻenau tōʻonga ʻi he feohi naʻa mau fai. Neongo ko e taimi faingataʻa eni, ka ʻoku mau hanga ki hoʻo ʻAfio ha nonga mo ha fiemālie ke ne hanga ʻo pukepuke kimautolu pea hoko atu ʻaki ʻemau fononga. Mau kau fakataha pē pea mo e Saame ʻe akoʻi kimautolu ke mau lava ʻo fakafuofua homau ngaahi ʻaho. He ko e teuteu ʻoku uki kimautolu ki ai ʻe he ʻipiseli ʻe ʻi ai pē ʻa e ʻaho pehē. ʻAfeitaulalo ʻa e ʻAfiona, tāpuaki mai. ʻAfeitaulalo ʻa e ʻAfiona ʻo fakakoloa kimautolu. Pea tuku ke hoko ʻemau ngaahi manatu melie kiate kinautolu kuo tō tau. Ko e tokoniʻi ai kimautolu ʻi he fononga ʻoku mau fai he hala fononga ʻo taimi. Tali kimautolu pea mo e lotu ʻoku hake atu ni. ʻIa Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai ʻi he ouau mamafa he pongipongi ni, ko hono 635 himi, 635, kātaki mou meʻa ke tau hiva. Ko taimi ē kuo tuku mai hoto monū ke fakafeingaʻi, faingamālie ʻaho mo e pō, ka ʻikai puke ʻoi fakapō. Fēfē hoʻo ngāue ki ai, naʻa ʻoku ʻikai fai. Taha ni eni maumaunoa, taimi kuo ʻomi hoto koloa. ʻIkai ha meʻa ʻe hanga ki ai, fakatomala ka kuo tuai. Ko hai ʻa e vale ko ia, naʻa ko koe pē ia. Taha ni eni meʻa ʻa e ʻEiki, mālō ʻa e ngāue tamaioʻeiki. ʻOmi ʻo maʻu ʻinasi ʻo tufa, hēvani mo e moʻui taʻengata. Ko hai ʻa e taha ko ia, ʻoi, naʻa ko koe pē ia. Veesi fakaʻosi. ʻEiki lelei, tokoni mai, ngeʻesi moʻui ni puke mai. Fakahōifua ai ho huafa, ʻete koloa ke fai ʻi he ʻofa. Ko hai ʻe lotu pehē, kātoa ko au eni ē. Potu folofola malanga, Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he tohi ʻa Mātiu, vahe 25. ʻI ai e ngaahi lea ko eni: Pea ʻunuʻunu mai ʻa ia naʻa ne maʻu ʻa e talēniti ʻe nima, ʻo ne haʻu mo ia ha talēniti kehe ʻe nima, ʻo ne pehē, ʻEiki, naʻa ke tuku mai ha talēniti ʻe nima, vakai kuo u maʻu mai mo ha nima kehe. Pea meʻa mai ʻene ʻeiki, Mālō siʻi tamaioʻeiki lelei mo lototō. Kuo ke lototō ʻi hoʻo pule ki ha ngaahi meʻa siʻi, te u fakanofo koe ke ke pule ki ha ngaahi meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga ʻo e ʻEiki. ʻOku kaveinga, ʻoku ʻi ai hota mahuʻinga ke ta mahuʻingaʻia ai. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻo hotau lotolotonga, ʻe Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki he Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, ʻo Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu ki he Pilinisesi Pule, Sālote Pilolevu Tuita. Fakatapu kia Lord Lasike, Lord Tangi ʻo e Vaonukunuka, mo e houʻeiki e fonua. Fakatapu atu Mautafea ʻo Fofoʻanga mo e Fale ʻo e Kau Matāpule, Tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, Toketā Feke Mafi, mo Haʻa Taulaʻeiki, ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē, Kalapu Fofoʻanga, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope. ʻUmaʻā ʻetau kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he pongipongi ni. Faingamālie ko eni mau ʻoku ke fai haʻatau malanga. Mautafea Fofoʻanga, fakamālō atu e faingamālie ko eni, fakaefiefia atu ai ʻeku fānau, ka ko e taʻa fānau. Tauhi fakalao ʻetau ʻapi ni, ke tau kau fakataha ʻi he maʻuʻanga Kelesi makehe ko eni. Mahino e talanoa ia, ko e ʻeiki, ʻi ai ʻene koloa, pea naʻe teu ʻene folau ki muli, pea ʻoku ʻikai ke tala mai e lōloa ia. Pea naʻe ui e kau tamaioʻeiki ʻe toko tolu, vahe ki ai e talēniti ʻe tolu, nima, ua mo e taha. Pea ko e meʻa naʻe talaange kuo pau ke foki mai, ko e taimi ʻoku ʻikai ʻilo ki ai ha taha. Pea hili ʻene folau pea foki mai, pea ne sivi e tohi ngāue. Tokotaha naʻe nima, naʻa ne pukepuke mai mo ha nima kehe, ʻo 10 ia. Tokotaha naʻe ua, naʻa ne pukepuke mai mo ha ua kehe, ʻo fā ia. Tokotaha naʻe taha, naʻe ʻikai ke ne toe puke mai ha meʻa, naʻa ne tanu ia. Pea ko e konga hono ua ko e fakapale ʻa e ua pea mo e nima. Pea ko e konga fakaʻosi ko e tautea ʻa ia naʻe taha. Tau fononga ʻi he vahaʻa taimi ʻo e hanganoa mo e hamumunoa. Tau fetulituliʻi, koeʻuhi ko e tekinolosia pea mo e mamafa e nofoʻanga, mo e moʻui. Tau hanganoa, pea tau mūnoa. ʻOku tau ʻunu mai ki ha foʻi taimi ʻoku talanoa ki ai ʻa Sefanaia he ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ʻo e ʻOtua ʻoku vave ʻene haʻu ʻana. Pea ʻoku fakamatala ʻe Sefanaia ko e ʻaho ʻo e poʻuli mo e kau poʻuli, ko e ʻaho ʻo e fakalalipakola, ko e ʻaho ʻo e fihia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fiemālie he ʻaho ko ia. ʻOku ʻunu mai e taimi ia. Tatau pē e ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e pehē ʻe he tokotaha naʻa ne ngoue he ʻaho ko eni, te u ʻalu, pea te u toki foki mai. Ko e hā e lōloa e ʻalu ko ia? ʻOku ʻikai ke ʻilo ki ai ha taha ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku talanoa pehē ke fakamahuʻingaʻi makehe e taimi. Ne fai e faifekau e lotua kinautolu e kaungā fofoʻanga. Ko ʻenau tātālo mai taimi. Ko taua ʻenau ta fononga ʻi taimi. Naʻe ngaohi kitaua ke ta ngāue, tohi Sēnesi, ngaohi ʻe ʻĀtama, ʻalu ki ai ʻo nofo, tauhi fakasetuata, stewardship. Tauhi fakasetuata ʻeku koloa. Pea naʻe foki mai e ʻOtua ke ʻaʻahi ʻene koloa ko ia. Talamai ʻe he tohi Kolinitō ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi. Vahe 3, veesi 1 ki he 11. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai e taimi, naʻe kamata pea ʻosi. Muimui ia pea popo, fanauʻi pea mate. Talamai ʻe he tohi Sefanaia, ʻaho ko eni, te tau langa e fale ʻikai te tau nofo totolu ai. Te tau tō e maʻala ʻe utu e kakai kehe. Ko e taimi ia. Talamai ʻe himi 427, veesi 3. ʻOua ʻe faifaimālie e feʻaongaʻaki taimi siʻi pē pea ngata ai. ʻOsi. Talamai ko e hā e ʻaonga ʻoku tau muna ai. Hā e ʻaonga ʻoku tau, ko e lea ʻoku ngāueʻaki he tohi Kolinitō vahe 3. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau ngangau ai. He fakakaukau e meʻa ʻoku muna. Lea muna, lea Hepelū ko e havel, ʻuhinga ko e mao. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano kakano mo hano moʻoni, kae fakamole ki hotau taimi ki ai. Naʻe tulituli e nima mo e ua, koeʻuhi ko e ʻuhinga e taimi. Ka naʻe fakapikopiko e taha, ko ʻene tuli matangi. Talamai Saame 90 ʻa e ʻaho ko eni, taʻu ʻe 70. Taʻu fakatohitapu ia. Ko koe ke taʻu 70 ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama ko eni. ʻAho eni 20550. ʻOku ʻoatu ʻe he ʻOtua maʻau. Te ke maʻu ia mei fē ia, te ke maʻu pē mei Saame 70, Saame 90. Tō e 70 liunga ki he 365, ko e taʻu motuʻa ia. Pea ke fua ai ki he taʻu ʻe 25,550. Foʻi ʻaho ko ia. Fua ai ko e hā e lahi e ʻaho ʻoku ke tauhi ai ki he ʻOtua. Fika mo koe mo au he ʻaho ni. Te ke lava tala e ofi mo e mamaʻo, momoko mo e māfana ai. ʻOua ʻe vaʻinga ki he taimi ʻa e ʻOtua. Meʻa pē ʻoku tau ʻilo pau heni, ko e ngaahi meʻa pau eni. Ko e meʻa ʻoku pau, ko e talēniti naʻe ʻoange, ko e tufa ia ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha ngāue. ʻOku ou toe fakamanatu atu ia kalapu fofoanga. Ko e talēniti naʻe tufa, naʻe ʻomi, ko e talēniti naʻe tufa ʻe he ʻOtua, the ownership ia. Ko e nima maʻau ʻo fakatatau ki ho mafai kuo ne ngaohi koe ki ai. Mo e ua, mo e taha. ʻOku ʻikai ko ha talēniti naʻa ke ngaohi. He ʻoku talamai ʻe Paula, te tau faʻa pōlepole he meʻa ko ia. ʻAho pē tau ʻilo ko e talēniti foaki, ʻoku tau ngāue, pea ko e tupu ko ia, ko e tupu maʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e tupu maʻa e tēvolo. Ko e ʻelemēniti mahuʻinga ia, kuo pau te ne foaki, ʻa e tolu mo e ua mo e nima. Kuo pau ke folau, ke fonua muli. Talanoa he kau tokāteline ko ʻene hāʻele hake ia. Pea ko e taimi ʻoku foki mai ai, ʻoku teʻeki ke ʻilo ki hano taimi. Talamai Saame 90 ko e taʻu 70, lau e 80 ko e toʻe mo e ngū, meesi pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe 2 Pita ia ko e taʻu ʻe 1000 tatau mo e ʻaho ʻe taha. ʻE mafakafua fēfē. Talamai Saame 90 ʻaho ko eni. Akoʻi mai ke mau fakafuofua homau ngaahi ʻaho, kau mau utu ha loto poto. Teach us to number our days so that we gain a heart of wisdom. ʻOku tau ʻunu, ʻoku ʻikai ke tali e taimi ki ha taha. Paʻanga ko e talēniti ʻe taha, kapau ʻe liliu mai ki he currency ʻaho ni, lau miliona e talēniti ʻe taha. Te tau toe nofo vakili e nima pea mo e fā pea mo e taha. Ko e meʻa ʻoku talamai he Tohi Tapu, naʻe tautea e taha ko ʻene fakapikopiko. ʻOku ou tokanga au Mautafea, ʻi he malanga ko eni, ki he talēniti ʻe taha. ʻOku ou tokanga ke tau fakaʻamanakiʻi e kiʻi talēniti ʻe taha. Tau ʻoange ha ʻamanaki ʻo ha kiʻi talēniti ʻe taha. Ko eni kuo ʻosi mahino hono tautea ʻona. Ko e lī ki he potu ʻoku fengaiʻitaki ai ʻa e nifo. ʻE tō e fakamamafa ko eni ke u fakalotolahiʻi e kiʻi talēniti ʻe taha ke hola pea mei he lea ko ia. Hā e ʻuhinga ʻoku tau faʻa siolalo ai kia kitautolu? Hā e ʻuhinga ʻoku tau nofo ai ke fakahoa kitautolu mo e talēniti ʻe ua, mo e talēniti ʻe nima, pea tau moʻunofoa ai? Kae ngalo e faingamālie ke tānaki mai mo e taha. Mahuʻinga e malanga ko eni ʻoku lave ʻi he tauhi ki talēniti ʻe taha, tau ʻunu mai ke ofi fofoanga, ke tau feohi. Kapau ko e kiʻi talēniti ʻe taha, ko e tangata tauhi mali lelei koe. Ngāue lelei ʻaki ia. He ʻe ako ai hoʻo fānau, te ke tānaki mai mo ha ua, mo ha tolu, mo ha fā ai. ʻIkai ngata pē ʻo tauhi mali lelei, te ke fatu ha kiʻi fale lelei maʻa e kahaʻu e fonua ko eni, ke nau ʻofa ʻOtua, pea nau ʻofa hotau tuʻi, hotau tukufakaholo. Kiʻi talēniti pē ʻe taha ko ia, ko e lea lelei he feohiʻanga. Ka mahuʻinga au. Ko e kiʻi talēniti ko ia ʻoku tau manatu melie, kiʻi lea lelei he feohiʻanga. Tangata lea lelei eni. Tau manatu melie ki he tangata talanoa lelei. Kiʻi taha pē ko ia. Te ke hanga fakaului mo ha kau talanoa lelei he kalapu fofoanga. Tangata mataʻofa. Tangata faitotonu heʻetau feohi. Meʻa siʻisiʻi pē ʻe taha. ʻE tokaʻi koe mei langi he kiʻi meʻa pē taha ko ia. Pea ne taha e uitou naʻe ʻikai ke fanongo ki ai ka taulaʻeiki ia, naʻe tonu ke ngahaha mai e seifi. Neongo ʻene mamaʻo, ka naʻe fanongo lelei malangi ia, loud and clear. Kiʻi peni ʻe taha. ʻOua te ke hanga tuku hifo koe. He ʻoku ʻi ai e kiʻi fatongia naʻe ʻosi ʻomai ʻe he ʻOtua maʻa koe. Naʻe ʻikai ngaohi taʻeʻuhinga mai ha taha ki māmani. Naʻe ʻi ai e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli ke fakahaofi, ke ʻilo ʻOtua e kakai muli ai. Pea naʻe ʻuhinga ʻeta tupu mai ki māmani ke ʻilo Sīsū Kalaisi, hota kaungā faikava heʻeta moʻui. Kapau ko e kiʻi ʻulungaanga fofoanga ko e tangata fakaʻapaʻapa koe heʻetau nofo, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ngāue ʻaonga e kiʻi talēniti ʻe taha ko ia. ʻOku tau nofo ha fonua ʻoku ʻi ai hotau faʻunga. ʻOku ʻikai ke tau nofo ha fonua ʻoku palaleli, lineal. ʻOku tau nofo ʻi ha fonua ʻoku hierarchical system. ʻOku tau fakatuʻutuʻunga, fatu ki ai mo e feohi. Neongo ʻoku fatu hotau faʻunga he ʻapi ni, heʻetau feohi fakafofoanga, ka ʻoku ʻilonga e tokotaha ʻoku moʻui fakaʻapaʻapa ai. Ngāue ʻaonga ki ia, he te ke tānaki mai mo ha taha ke ua ai. Faʻa lava mai ʻetau fānau fefine ki heni, ʻo hotau kava. Kapau ko e tangata lea lelei koe ki ai, ngāue lelei ʻaki e kiʻi ngāue ko ia, te ke akoʻi ai mo ha kakai kehe ai. Ko ʻosi ko Tupou naʻe ʻi ai e kiʻi tokotaha ko Lolo Tuʻiʻonetoka, taha pē ʻetau fānau. Ko ʻene kiʻi ngutuʻi meʻa ifi, naʻa ne pukepuke mai mei ai. Meʻa pē taha ko ia. Naʻe hanga e kiʻi ngutuʻi meʻa ifi ko ia ʻo ʻomai ia ki he ngaahi hiva siasi. Pea ʻave ia ki Nuʻusila. Pea ʻave ʻo kau he hiva kausela, e ifi kausela ʻi Nuʻusila. Pea ʻave ʻo kau he sōtia Nuʻusila. Pea ʻave pē kiʻi ngutuʻi meʻa ifi pē taha ko ia ʻo nofo fonua ʻi Nuʻusila. Ko e tokotaha naʻa ne ngāueʻaki e kiʻi talēniti ʻe taha ko ia. ʻI ai e kau tukufakaholo he kalapu fofoanga, kinautolu ʻoku nau fakatukufakaholo he meʻalea, he meʻa ʻenau tamai ki heʻenau foha, pea ʻenau foha ki heʻenau foha. Naʻe ngāue ʻaonga ʻaki ʻe Samuela ʻAmanaki ʻa hono talēniti ke akoʻi ʻaki ʻa Taniela ko eni, fai hiva he ʻaho ni. Fakahū konā mai ʻa Taniela ʻi Senē ke faikava, ʻo fakakaukau ʻa Samuela ʻAmanaki ke ne akoʻi ʻa Taniela he kīpooti. Taha e mau veemi he ʻaho ni, ko e akoʻi pē ia ʻa ʻAlekisanita ʻAke. Kiʻi talēniti ʻe taha ko ia. Ka ʻosi fakalava ange ʻa ʻIkamanu Tuʻipulotu ki ʻapi pōpula, ʻo akoʻi ʻaki hono talēniti ke fakaului mai ha kakai pehē, hiva. Fānau eni ai. Meʻa taha, neongo ʻoku talēniti fā ʻa ʻIkamanu. Ka ʻoku fakaʻaongaʻi e ʻEiki talēniti ko ia ke lava ʻo uki mai mo ha toe taha ai. Heʻikai liʻaki ia. Ko ia ʻemau polokalama lolotonga fakalele he pilīsone, ko hono fakalahi e talēniti pe fakaofongi e talēniti ʻe taha. Nautolu ʻoku nau moʻua e faitoʻo konatapu, ʻoku ʻi ai ʻenau faingamālie ke nau ako tufunga ai. Pea ko hono fakatānakiʻi ia e faingamālie ko ia. ʻOku ʻi ai e fānau ʻoku nau loto ke nau hū ki TTI he ʻosi mei ʻapōpula. Ke tānaki mai e kiʻi talēniti ko ē naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua maʻana. Ko ʻetau fatongia, ko hono ofongi e kiʻi talēniti ʻe taha ko ia. Himi 511. He ʻuke ha tuluta, ʻaonga ki he hā? ʻUke meʻa valevale. Ko e hā, ko hai ʻe maʻa ai? Ko hai ʻe fiu he kiʻi tuluta ko ia? Pea pehē ʻe he punake ko eni, he ʻuke ha tuluta, ʻaonga ki he hā? Ka fakataha ni e tuluta, neongo ʻene taha, ʻa e taha e tuluta, kae fonu ʻa e tāputa. Pea inu ʻa e feinua. Mau tafea, ko e ʻapi ko eni, ko e ʻapi e ngaahi tuluta. Mākona ai ʻa e kau afea e fofoanga ʻi Tonga ni mo e tapa kotoa pē ʻo ʻOtu Muli. Fonu pea inu ʻa e feinua ai. ʻApi eni ʻoku tātānaki ai e ngaahi tuluta ko ia ke fakakoloa e hala fononga ki he moʻui taʻengata. Ngāue vahe 20 veesi 35, meʻa kotoa pē naʻe enginaki ʻeku ngāue kiate kimoutolu, ʻoku totonu ke fakaongosia pē koeʻuhi ke tokoni ʻa e vaivai, pea ke fakamanatu foki ki he folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ʻa siʻene meʻa mai, ʻoku te monūʻia lahi ʻi he fai ha foaki atu, ʻi heʻete fai ha foaki mai. Veesi fakaʻosi pea toki pehē ʻe he punake ko eni, he loto he ʻuke ʻukea, he ʻuke, ʻuke pē taha. Siʻisiʻi valevale. Toki pehē ʻe he punake ko eni, he loto he ʻuke ʻukea, toe valevale ange loto. ʻAonga ki he hā? Ka fonu ʻofa honau ʻOtua, hangē ha fonu ha kiʻi tāputa. Fofoanga, fāngota e fonua ai. Ko e ka fonua, ko e ka fuʻu potu tahi ʻoku lahi ange. Kiʻi tuluta kae fonu ʻofa. Quality, not quantity. ʻE fāngota e fonua ai. ʻE maʻu moʻui e fānau ai. Pea mo e fāmili he kau fofoanga. He talanoa lelei. He ʻulungaanga lelei. Pea manatu atu ki he fofoanga. ʻOku ʻikai ko e fofoanga ia ko ha feituʻu. ʻOku ʻikai ko ha nauna ia, ʻoku ʻikai ko ha fale. Ko e veape, ko e feohi ia. Ko e fofoanga ia ko e feohi. Pea ko e feohi ko ia ʻoku tēkina. Faʻa lau ʻe he tokolahi ko e kalapu taʻelotu eni. ʻOmai pē mei, tau mai e Tohi Tapu, ke talanoa mai ange he issue ko eni kia tautolu. Mātiu vahe 11 veesi 19. Ko hono fakalea ko ē he King James Version, ka tau fanongo ki he liliu he fakatonga. The Son of Man came eating and drinking, and they said, "Behold, and a wine bibber, a friend of publicans and sinners, but wisdom is justified of her children." Fakalea ko ē ʻa Mātiu, naʻe haʻu ʻa e Fānautama ʻa Tangata ʻo keinanga mo faikava. Pea nau pehē, ʻisa, ko e tama faʻa kai mo faʻa inu kava. Tau pehē pē hangē ko au. Ko e kaumeʻa ʻo e kau pōpilikane mo e kau angahala, hangē ko e kau fofoanga. ʻOku ou tui kapau naʻe tupu hake ʻa Sīsū ʻo ʻaloʻi heni ʻe fofoanga ia. Inu kava ai mo feohi mo e kau angahala. ʻE lava malava ai kiʻi pēseti ʻe taha, kiʻi talēniti ʻe taha, ke maʻu hono faingamālie ʻia Sīsū Kalaisi ke moʻui taʻengata. ʻUluaki Kolinitō vahe 12 veesi 2. ʻOku kehekehe ngaahi ifi fakalaumālie, ka ko e laumālie pē taha. ʻOku tau ʻuni ʻetau mālohi he ʻapi ko eni. Pea ʻoku tau ʻunu ai. ʻI ai ʻetau himi, pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakaʻosi ʻaki e malanga ko eni. Ko ʻetau hiva pē ʻatautolu ʻa e kalapu fofoanga, ʻoku ʻi ai e kiʻi veesi ko eni. Haʻu ʻo fō ʻi he matavai, ke ʻinasi ai e vaivai. ʻOku ʻi ai ko e fō ia he muivai, fō he matavai. Pea lī hoʻo mā he fukahi vai, ke ʻinasi ai e vaivai ai. Ko e mā ko ia, ko e fatongia e vai, ke ne hanga fakamoveteʻi ho ivi ko ia, ʻa e talēniti ʻe 5, ʻa e talēniti ʻe 2, ke ʻinasi ai e muivai. Ko e tangata fofonga ʻoku fō mei muʻa vai. Ke tufa mei ai hono mālohinga, ke ʻinasi ai e vaivai. Vaivai e fusi momo. Pea pehē punaki ko eni, ke fakamoʻoni ki he palōfisai. Ko e hā e palōfisai, Sione vahe 3 veesi 34 ki he 35. Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu ke mou feʻofaʻaki. Hangē ā ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Ko e meʻa ko ē ʻe ʻilo ai kimoutolu ʻe he kakai kotoa pē ʻoku kau ako kimoutolu ʻaʻaku, ʻo kapau ʻe ʻi ai haʻamou feʻofaʻaki. Pehē he punake ko eni. Puke ʻa e ipu e fuakava, lau ʻa e ua ko e taha, kaveinga e folau, kaveinga folau e fofonga. Nofo Pētani, tau, punake ko eni, ko e Pētani, ko e fale masiva, House of Poor. Hangē ko e fale ʻo Saimone ko e kilia. Fakakaukau ki he punake ko eni. ʻOku ʻikai ko e fale kalapu, ko e fale nofoʻanga. ʻOku fakamatala nofoʻanga, fofonga, ko e feohi ʻa e taha mo e taha. ʻOku ʻikai ko e fale kalapu, fofonga. Ko e fale ʻo e feohi ʻa e taha mo e taha. Ki he punake ko eni ko e nofoʻanga ia ʻo e kau tēkina. ʻOku ʻikai ko ha fale ʻo e ʻeiki. Ka ko e fetaulakiʻanga ia ʻo e maʻumeʻa mo e masiva. ʻA e hanoku pea mo e māfolofola. ʻIsa, ʻa e fiekāinga mo e hohoi ke taha. He feohi ʻio, ko e Pētani ki he māʻolunga mo e masiva. ʻOku ou manatu ki heʻetau konivēsio naʻe fai, naʻe loto e tokolahi, toko tolu, toko fā. Naʻa nau loto ke tui hotau kāuni heʻetau laka ko ē ʻa ʻetau konivēsio. Pea naʻe pehē ʻe Fakapulia, ko e tangata, kapau ʻe tui e kāuni, ʻilonga hotau kehekehe ai. Ko e fofonga ko e Pētani ia ʻo e māʻolunga mo e masiva ai. Ko e foʻi anga ko ia ʻoku ne fakamatala ai e mafai pea mo e ivi ʻo kinautolu ʻoku nau tufa e kakala ko ia. Nofo Pētani hoto fakalala. Nofoʻanga ia ʻo e, ko e fakalala, ko e vala kātoanga ia. Ko e nofoʻanga hotau vala, ko e fofonga ko honau vala ngāue ia. ʻIo ko honau teunga kātoanga ia. ʻA e vaevae melenga mo pikipiki katea. Pea mo vaevae manava mo pikipiki hama. Humaki atu e katea ko ē, kae huhua mai e melenga ko ē. Ke lotea ai hotau ngaahi mafasianga ke hoko e ua ko e taha ai. He ʻoku ope mai ho toenga, pea kakato ai mo e fusi momo. Pea vāofi ai e vā mamao. He ko e kumete ʻa e fofonga ko e Pētani ia maʻa e māʻolunga mo e masiva. Pea ko e kava ē ʻoku tau fū ai ʻo taʻengata. Kau fofonga. Mau tafea, faʻeke mai e fānau. Manatuʻi foki ko e kau fā, pea mo e ua. Nau ʻikai ke tau faʻa talanoa ki he mahino kuo nau pale nautolu ua, ʻuluaki, ko e maʻu e mafai toe lahi ange ua, ko e hū ki he moʻui taʻengata. Ka ʻoku nau ivi lahi foki ai, faʻa tēkina mai ai ʻemau kiʻi puha moa. Tau ʻoho ha musi, tau lī ha maeaea. Foaki ʻetau paʻanga mo toutou lotu pē. Naʻa hoko mai ha ʻaho he ʻaho ʻo e ʻOtua, ʻo ʻeke he ʻEiki ki he talēniti ʻe taha, ko maʻa toko ua. ʻIkai fakamaauʻi kitautolu ʻo fakatatau, ʻe fakatatau ki he meʻa naʻa tau fai ki he taha kehe, ʻo hangē ko ʻene meʻa naʻa ne fai kia kitautolu. Mahuʻinga ia ʻa e malanga ko eni ke fakamanatu atu kiate kitautolu. Kau talēniti fā mo e kau talēniti ua. Manatuʻi mou maʻu e 10 he kamata, he fakaʻosi, neongo naʻa mou kehekehe he kamataʻanga. Ko e meʻa ʻoku mou tatau ai he fakaʻosi, fā pea mo e 10, te mou fakahū lōua pē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku ou fakamanatu atu, te ke kei kau pē koe he haʻu ki he taha, kapau ʻoku ke talēniti fā, ka ke ngāueʻaki ho ivi mo e mafai ko ia, ke ke fakaului ha kakai maʻa e tēvolo. ʻOku ou toe fakamanatu atu. Ko e fā mo e ua ko ia, ko hoʻo ngāue ʻoku ke fai, ʻoku ke fakaului ha kakai maʻa e ʻEiki. ʻAho ia te tau fiefia ai, ʻaho ia te tau tue ai, pea tala ai hotau taʻane ai. ʻAho ia te tau fanongo ki he lea mālie taha ʻi māmani ko eni. Pea ko e ʻaho ia te tau fanongo ki he lea ʻoku pehē mai. Pea meʻa mai heʻene ʻEiki, mālō siʻi tamaioʻeiki lelei pea mo loto tō. Kuo ke loto tō ʻi he pule ki he ngaahi meʻa ʻoku siʻi, te u fakanofo koe ke ke pule ki he ngaahi meʻa lahi. Hū koe ki he fiefiaʻanga ho ʻEiki ʻoku ʻi ai ho mahuʻinga. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ke tau fakaʻosi ʻaki he pongipongi ni, ko e 520 himi. Kātaki ke mou meʻa ke tau himi. ʻE ʻai ha hū ʻi he matapā, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Faifai ʻo aʻu he mālōlōʻanga, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. Faifai ʻo ta toka he kolo tapu, huʻi mahafu ʻo tuku ʻa e tau, nofo ʻo fakafeʻao he hau, te ke ʻi ai, pe te u ʻi ai. ʻA ʻeni kakai te nau tuʻu ki tuʻa, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Tala mei loto ke ʻalu muʻa, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Kuo tāpuni ʻa e matapā, kuo kamata ʻa e kātoanga, ko e tōmui ʻe ʻikai lava, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Veesi fakaʻosi. ʻE ʻai ʻi langi ha fuʻu takanga, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Fai ki vai ola honau fafanga, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. ʻOi ʻa e monū te nau tofanga, tauhi he Lami ʻo taʻengata, holo kotoa honau loʻimata, te ke ʻi ai pe te u ʻi ai. Kelesi ʻa hotau ʻEiki pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi tuʻu maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia fakataha ʻo na hiki ki he fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lava kakato ia ʻa e polokalama ouau malanga fakamanatu e ʻaho kalapu Fofoanga. Pea mei he fale kalapu Fofoanga pē ʻi he fetaulakiʻanga hala Tupou Lahi mo e hala Alaivaha Mamaʻo. Ko ia e fakatauange naʻe ongo lelei atu. Ko e tangata malanga ko Sēmisi, Faifekau Sēmisi Kava, ko e faifekau ia ʻo e Huʻatolitoli, pea mo e Potungāue Lao. Pea pehē foki ki he kau tokoni. Kau tokoni ko ia ki he ngāue ʻaho ni. Ko e himi ʻuluaki, himi ua, himi tuku, mo e ʻuluaki lēsoni, pehē foki lēsoni hono ua. Ko e kau tangata ia pea mei he ʻapi ko Huʻatolitoli. Fanga tokoua Hopoate, tau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. ʻIo, tau kau fakataha ʻi he tau letiō 87.5 FM, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou vakai mai ʻi he tau live stream, Broadcom FM Broadcasting. ʻOku ou kau fakataha heni pea mo Lisante Tanatohi, pe Fakatupoulea, ko Filia Paea, pehē kia Webster Lea Junior. Ko e fakamafola fakatonu ia mei he tau letiō, te mau hokohoko atu pē mo e tau peesi Facebook ʻi he live stream. Kae tukuange e tau letiō ke foki ia ki he tau fale fakamafola lea ʻi he Vikilani House Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka tau hoko atu mo ʻetau live stream ʻi heʻetau Facebook. Ko e fānau eni. Tēsina pē mei he matātahi. Mai ni ko e tangataʻeiki. Mei he matātahi. Ko e ʻumu eni ko e kosona. Ke ui ʻaki he lava lelei ʻo e. Ko e ʻumu lotu e ʻaho ni. Ono pa. ʻIa, ko e ngaahi meʻatokoni ena. Teuteu eni mai, naʻa tau ko tatou lau mai ke hoa malanga. Tolu Sāpate ni taha ʻi māhina, ko e fakataha ʻi he ʻaho ʻo e kalapu. Ko e ngaahi, ʻia ko e Mālō Soni. ʻIo. Ko Soni. Mālō Fau. Soni Kava, Soni Manoʻo. ʻIo mo Siaosi ena. Fakamuʻomuʻa ka ʻIo, ko e sponsor foki, sponsor foki ʻetau laivi ʻaho ni, ʻoku totongi mai ʻe he kalapu Fofoʻanga mei Siato. Mei ʻAmelika, kau fakataha ʻi he letiō, pea mo ʻetau live stream ʻi he pongipongi. Tapu ua ki fakamokomoko. ʻI mai. Masi, ko e veeni, ko e ʻaho veeni, ko e kula pia ni. ʻOi, Sakolo eni. Tokangaʻi e tau matakali. Tokoni. Ki atu mai. ʻOi, Sakolo, ʻaki pōpoaki ki he kau Fofoʻanga ki muli. ʻOfa atu. ʻIo. Tau ngāue, tau ʻaho. Lava pē. Ē. ʻOfa atu Molongo. ʻIo. Ko e uaea TV. Ko e lava ni ngaahi fatongia ʻi, ko e matātahi pē eni. Lord Tangi ʻo Vānukanuka. Koeʻuhi ko e mahuʻinga e ʻaho ni pea mo e kaveinga tuʻukimuʻa kalapu Fofoʻanga. Ko e live stream ko eni ʻoku totongi mai ʻe Fofoʻanga ko ena Siato. Mei ʻAmelika, ē? Pea naʻe fai pē fetuʻutaki holo ʻi muli pea naʻa nau loto ke nau tauhi mai ʻa e taʻu kotoa. Ko e fiemaʻu ke ʻosi eni pea lele mo e taukai. Pea mo ha ngaahi fakaʻekeʻeke pehē ni pē. Ko ha ngaahi talanoa mālie ki he ʻaho ni. Pea mo hono mahuʻinga, pea ʻikai ngata ai. Ko e hā ha pōpoaki ki he toenga ʻetau kau mātuʻa. Laveʻi pē naʻe mātuʻa naʻa tau ʻi heni he taʻu kuo ʻosi. Kuo nau mamaʻo atu, kau ai e kiʻi motuʻa ko Sione Fisi. Pea mo kinautolu kuo nau folau atu nautolu ki tuʻapuleʻanga. Mālō ʻaupito Lord Tangi ʻo Vānukanuka. Mālō ʻaupito Tonuʻu, pea ʻoku kole ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē. Toutou aofaki he ka ko eni. ʻOku fakamālō atu e maʻu faingamālie. Pea ko e ʻuluaki hangē pē ko e malanga mo e lotu ʻoku tau fai he ʻaho ni. ʻAho pē eni fakafetaʻi. ʻAho pē fakafetaʻi ʻa e kau Fofoʻanga mei Tonga. ʻI homau loto mo ʻemau ʻofa, ʻoku kau kotoa ki he ngaahi feohiʻanga Fofoʻanga kotoa pē. Pea ko eni ʻoku hangē ko e kau Fofoʻanga ko ena mei Seattle, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito hoʻomou manatu mai, pea hoʻomou ʻofa mai. Mau ʻofa atu ʻaupito kiate kimoutolu, pehē kau Fofoʻanga kotoa pē. Nuʻusila, ko ʻAositelēlia, ko Hauaiʻi, ko ʻAmelika, ko Fisi, ko ʻotu motu ʻi Tonga ni mo fē kotoa. Hoko pē ʻaho pehē ni, tau ongoʻi pē tau taha pē pea tau feʻofaʻaki. Ka ko e feohi ʻoku tau, mo ʻene malanga naʻa tau fanongo ki ai, ko e Fofoʻanga feohi, ko e foʻi feohi. Ko e foʻi feohi. Tau vahevahe ai, tau feʻofaʻaki ai, pea tau feʻaongaʻaki ai. ʻOku mau pehē pē ʻoku tau mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo e moʻui, tau maʻu faingamālie ke tau ʻofa ko hotau ngaahi kaungā fononga ʻi heni mo muli na. Kuo nau hiki atu. Ka ko tautolu eni, tau kei lue pē. ʻA ia ʻoku ʻi he faingamālie ko eni fakahoko atu e pōpoaki meia Lord Lasike kae ʻumaʻā Faifekau Palesiteni Mālōlō Feke Mafi. Kae ʻumaʻā kātoa e feohiʻanga ko eni, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mo e ngaahi fāmili, mo e fakamālō ʻi he ngāue lahi, ngaahi feituʻu kotoa ʻoku mou ʻi ai, pea mo e fetokoniʻaki ʻoku tau fai. ʻOfa atu ʻaupito, mālō. Mālō ʻaupito Lord Tangi ʻo Vānukanuka. ʻAnge e faingamālie ko eni maʻa Afeafe. Ko ia ko e kau tangata eni ʻoku nau pusiakiʻi mai e kalapu, mo tauhi mai e ngaahi fatongia e kalapu. Fiefia e faingamālie ko eni Afeafe. Koeʻuhi ko ʻetau live stream, ʻoku ʻalu ia ki tuʻapuleʻanga. Pea ko e kalapu Siato eni ʻoku nau hanga ʻo totongi mai ʻetau live ko eni. Ke ke fakahoko ai pē ha pōpoaki mo ha talanoa ki he ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea mo ha ngaahi fakamālōʻia pē ha ngaahi ngāue kuo lava. Mo ʻetau ngaahi fatongia ʻoku hanga mai ki he fakaʻosinga e taʻu ko eni. Mālō ʻaupito Afeafe. ʻIo, mālō ʻaupito 87.5. Pea ʻoku ou kole pē ke hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kuo aofaki. Kae fai atu ha kiʻi fakamālō. Ko e ʻaho fakakoloa foki eni pea ko e ʻaho fakahisitōlia eni ki he kalapu. ʻAho pē eni ʻe taha ʻoku mau fakatahataha mai heni ke fai ʻa hono lotuʻi ʻe kinautolu kuo pekia mo e tāpuakiʻi e kau mēmipa e kalapu, ʻaho ni. Pea ko e pau mou vakai mai pē mei muli, ko e fale kalapu eni ia kuo kehe. Kuo toe fale lotu pē ia ʻi he ʻaho ni. Pea fakamālō pē ʻi he ngaahi faingamālie ko eni, ʻofa lahi atu ki he ngaahi fanga tokoua kotoa pē he ope ʻoku mou meʻa mai. Ko e ʻi ai foki siʻi ngaahi fofonga kuo nau mole atu mei he kalapu ʻi he ʻaho ni. Kapau mou vakai mai pē ki he siʻi niʻihi naʻe fai ʻa hono hūfekina, niʻihi ko eni kuo nau mole atu mei he kalapu, pea ko e meʻa ia ʻoku ongo ki he kau mēmipa kalapu ko eni. Ko ia ko e fakamālō ia mo e ʻofa atu. Ko e mālō pē siʻemau kei pukepuke mai kalapu, mālō ʻoku mou meʻa mai pē ʻoku kamata ke ʻosi atu e toʻu tangata kimuʻa he kalapu, ko e mālō pē pea mo Lotangi, pehē foki ʻa Palesiteni Mālōlō Feke, ʻe kei pukepuke mai e fānau. Ko ia ʻofa lahi atu kiate kimoutolu mo e talamonū ki he ngāue ʻoku fai, ʻofa atu ki he 87.5 mo e ngāue ʻoku fai. Mālō. Mālō ʻaupito Afiafi. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ou ʻi heni mo e Palesiteni. Mo e Sione Palesiteni. Sione Tongilava eni. Ka ko e Palesiteni ʻi kalapu. Ko e ʻaho mahuʻinga ko eni Sione, ko hotau fanga tokoua ʻoku nau vakai mai mei he ope. Pea ʻoku ou fie fakahoko pē au ko e ke meaʻi pē Palesiteni. Ko e kalapu Siato ʻoku nau hanga totongi mai e laivi ko eni. Pea ko e fanga tokoua ko ia, ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni. Fai pē haʻo kiʻi fakamālō pē. Pea ʻikai ngata ai ko e mahuʻinga e ʻaho. Pea mo ʻetau ngaahi fatongia fakaʻosi ʻo e taʻu ni. Mālō ʻaupito Palesiteni. ʻE tuku e fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi. Tau aʻusia mai ʻaho fakakoloa ko eni. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻatau meʻa kehe ko ʻetau fakafetaʻi pē ki he Tuʻi ʻo Langi. Fuafuaʻanga kotoa pē ʻi Tonga ni mo e ope. Fakamālō atu foki eni ki he fuafuaʻanga Setolo. Totongi mai ʻetau laivi, fakafiefia. Pea mou tokanga mai ai pē ki heʻetau ngāue. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa kehe ko e moʻoni pē lea he tahi Kāleli. Ko e ʻEiki pē. ʻOfa atu, Sione Palesiteni. Mālō, ko Sione Palesiteni pē ko e setuata ia ʻo Falelu. Pea ko eni pea mo e setuata ko e punake. ʻIo. Ko e Palesiteni eni e Kalapu Lotu mo Ngāue. ʻOku lave mai mo ia he ʻaho ni ko hotau ʻaho. Palesiteni, ko e ʻaho fakafiefia eni. Pea ko ʻetau vakai kuo tau aʻusia he ʻaho ni. ʻA ia ko e fanga tokoua naʻa nau tō nautolu he fonongaʻanga. Pea ko e taʻu ni kuo tau kau fakataha ai. Kiʻi faingamālie ko eni, vakai mai hotau fanga tokoua mei he ope. Fai pē ha kiʻi fakamālō. Laveʻi pē ʻoku ke kei meaʻi lelei pē honau ngaahi hingoa he naʻa ke toki foki mai. Mālō ʻaupito. Mālō lahi e faingamālie ko eni, ʻe pehē ha kiʻi pōpoaki, talamonū kiate kimoutolu kotoa pē hotau ʻaho he ʻaho ni. ʻAho e Tēkina. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa ko ena ʻoku mou mamata mai he laivi ki ʻotu muli na. Pehē ki ʻAmelika. Mālō lahi hoʻomou ʻofa hotau kau Tēkina ʻoku fai e fakapae atu ki he fonua pea ʻoku, ko ia ʻoku talamonū atu kia moutolu, ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mou fai. Hangē ko e lau ʻa e malanga ʻanenai, ko ʻetau kaveinga ē ko e lau pē ua ko e taha. Ia ʻoku ʻofa atu kia moutolu kotoa pē, kau Mahutafea kotoa ʻi he ʻotu ʻAmelika. Mālō ʻaupito, ʻofa atu. Mālō ʻaupito Sēmisi ʻUluaki. ʻOku ou ʻi heni pea mo e kiʻi fofoʻanga siʻisiʻi taha. Ok. Siʻisiʻi taha. Ko Poko eni ke ne fai atu ha kiʻi talanoa mo e fiefia hotau ʻaho. Ka ko e kiʻi fofoʻanga siʻisiʻi taha eni ʻi Tongatapu ni, he lolotonga ni. Ko hoku hingoa ko Siosaia Taione, ko e mēmipa siʻisiʻi ʻo e fofoʻanga. ʻOku ou talamonū atu tamaiki fofoʻanga kotoa pē, ke manatuʻi maʻu pē ʻetau kaveinga, lau pē ʻa ua ko e taha, kaveinga folofola ʻo e fofoʻanga. Lia hele, lia hele. ʻOfa atu. ʻOfa atu. ʻOku ou tui ko e mahuʻinga ia e ʻaho ni, mou vakai mai ki he ngaahi tēpile. Ko e lukuluku pē eni e ngaahi kulupu palukava, pea mo e ngaahi kalapu ʻi he ʻaho ni. Pea ʻi heni pē ʻoku tau fiefia lahi ʻetau aʻusia e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku kau fakataha ai mo e siʻi fānau hopoate, fānau ena Sēmisi Kava mei Uatolitoli, ʻi he hoʻatā mahuʻinga ko eni. Pea ʻi heni pē ʻoku kau fakataha mai mo e ngaahi kalapu kehekehe. Laveʻi pē ngaahi kalapu kehekehe, kalapu Mosimosi, ko e kalapu Hūfangaʻanga, ko Huolanga, ko Panitolu, pehē foki he ngaahi kalapu Kolotu mo Ngāue. Neongo ko e ngaahi kalapu kehekehe pē ka ʻoku nau kau fakataha mai ʻi he hoʻatā fakakoloa ko eni. Pea ko e kau mēmipa pē ia ʻo e kalapu ni. Ko ʻOku ou ʻi heni pea mo Siua. Ko e setuata eni e falelotu Saione, falelotu Senituli. Ko ia ko e mahuʻinga e ʻaho, ko e ʻaho eni e kalapu ʻi Tonga ni, pea ʻoku tau kei kau fiefia ai he ʻaho ni. Fiefia ʻaupito ke fai atu ha kiʻi pōpoaki pea mo e fakamālō. Ko ia ko ʻetau fanga tokoua ʻi ʻotu muli na, tau kau fakataha ʻi he lolotonga ni. Mālō Siosiua. Mālō ʻaupito. Puke pē faingamālie ko eni ke ʻoatu fakamālō kimoutolu kotoa pē he ope, ngaahi tokoni mo e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo mou fai mai. Ka mou meʻa mai pē ko e mahalo ko e tumutumu eni ʻo e ngaahi fononga ʻa e fuofuaʻanga, ko e fakakau e ngaahi fāmili ʻi heʻetau feohiʻanga ʻoku fai. Tuʻu maʻu pē ʻa e anga maheni ia. Ka ko e hotau ʻaho Sāpate ko ʻetau malanga, malanga taha. Pea ko e laka ki muʻa e fuofuaʻanga, ke fakalakalaka ki muʻa. Tau fakakau e fafanga ki he kau faingataʻaʻia, ka ʻi he fuofuaʻi kotoa pē ia mei he fakalelu ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea fakafiefia ki he fuofuaʻanga kotoa pē. Mahalo ko e tumutumu pē eni ʻo e fuofuaʻanga, ko ʻetau fakakau mai ʻa e ʻEiki ki he feohi ʻoku tau fai. Pea ko ʻene tonu pē ʻana ia. Kau laka ki muʻa. Tuʻu maʻu pē ʻa e tukava ia mo e feohi ʻoku fai kae he kuo tau fakakau mai e ngaahi meʻa lahi hotau ngaahi fāmili. Kae pehē ki he siasi, ko e meʻa mahuʻinga taha ʻa e kau ʻa e fakahū mai ʻa e malanga ki he loto fale ʻo e fuofuaʻanga. He ʻoku taku pehē naʻe ko e kau ke nau lotu, ka ʻi naʻe lotu pē ʻa e fuofuaʻanga ia ʻi heʻenau ngaahi tōʻonga mo ʻenau ngaahi feohi naʻe fai. Ko e mahalo ko e kiʻi pōpoaki pē ʻoku fai atu kia kimoutolu, ʻofa atu kia kimoutolu ko te hoa pē he ope, mālō e ʻofa, mālō e tokoni, meʻa kotoa pē. Ko e fuofuaʻanga ʻoku pehē, mei he tapa kotoa pē ʻo e moʻui, mei he siʻi ki he lahi. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai, ko e kehe pē ke tau fai ha tokoni, fai ha ʻofa. Ka ko e tumutumu eni tau aʻu ki ai ʻi he taʻu kotoa pē, ko e fai ʻetau malanga taha. Fakafetaʻi ʻetau foaki mai ʻOtua e moʻui kia kitautolu. Neongo naʻe ʻikai niʻihi naʻe tō tau he fonongaʻanga, ka ʻoku fakafiefia eni ʻa e ʻaho ni he mālō ʻaupito, ʻofa atu kimoutolu, mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu ki he setuata ʻa e falelotu Senituli. Ko ʻeni foki mo Maima. Haʻu Maima. Ko ʻeni mo Maima ko kinautolu naʻa nau hanga ʻo tauhi e ʻapi ni. Ko hotau ʻapi ni, ʻunu. Fakamālō atu kia moutolu e sponsor ko eni ʻetau lotu. Tō ʻaupito ke fakasilini e taimi. ʻOfa atu. ʻIo. Ko e hoʻatā ni ia, mahuʻinga ia ʻo e ʻaho ni, ko e ʻaho fakamanatu eni ʻo e ʻaho ʻo e kalapu fuofuaʻanga ʻi Tongatapu ni. Pea ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻoku hotaki lelei atu kiate kimoutolu hono kātoa pē ʻi he ʻotu muli na. ʻOku ou tui ko e ʻi he lolotonga ni, lolotonga teuteu e meʻatokoni ia. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ou tui pē hangē lau mo miniti pē mei heni, kuo tuli atu ʻetau kau ngāue ʻatautolu ki ha ngaahi fatongia kehe. Ka ʻi he taimi tatau, ʻi ai pē ha taha ʻe toki tuku atu haʻane pōpoaki ʻe faingamālie pē ʻetau live stream ʻi he lolotonga ni. ʻOku ʻi ai e fakamālō mavahe ki he kalapu ʻoku nau hanga ʻo totongi mai ʻa ʻetau fakamafola fakahangatonu, tatau ʻi he letiō, pea mo ʻetau live stream. ʻIo, ʻoku pehē ʻa e fakamālō lahi atu ki he ʻotu muli na, ki ʻAmelika, ki he Poate Kalapu Fuofuaʻanga Seattle Community. ʻA ia ko e kau poate eni ko Sunia Kaveka Nāsili, Tupou Kite, ʻAlisona Takai, Manatu Maile, mo Petuliki Moimoi, mo e kalapu Fuofuaʻanga ʻo Seattle. ʻI hono totongi mai ʻo e live mo e fakamafola fakahangatonu atu ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e tui, te tau toe ngāue vāofi ange, pea mo e ngaahi kalapu kehekehe pē. Pea mau ʻamanaki pē ʻoku ongo lelei atu ʻa e fakamafola ni kiate kimoutolu. Ko e hoʻatā ni, ko ʻetau tēpile, ko e anga maheni pē ia, ʻoku ʻoatu pē ia ʻi he fakamatala, pea mei hotau fale kalapu ʻi he lolotonga ni. Pea ʻoku kau fakataha mai ki ai mo e ngaahi fāmili ʻo e kau mēmipa pē ʻo e kalapu ʻi hono fakahoko atu e fatongia ko eni. ʻAho ni NIAU. ʻOku ou tui pē ko e ngaahi ʻaho mahuʻinga eni ki he kalapu. Pea ʻikai ngata ai ko hotau fanga tokoua ko ē ʻi tuʻapuleʻanga ʻoku nau vakai mai heʻetau live stream. Pea fakamālō lahi foki e kalapu Fofoʻanga ʻo Siato, ʻenau hanga ʻo totongi mai e live ko eni. Pea ʻoku tau kau fakataha ʻi he hoʻatā ni. Ko e ngaahi talamonū pē, mo e ngaahi fakamālō ia, mo e ngaahi pōpoaki, mo e ngaahi manatu melie pē ki he kalapu Fofoʻanga. Lava lelei pē heʻetau live he hoʻatā ni. Mālō ʻaupito Siotuata. Mālō ʻaupito. ʻI fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he tauhi kuo fai maʻa e kau mēmipa kotoa pē ʻo e kalapu Fofoʻanga ʻi Tonga ni kae ʻumaʻā e ope. ʻOku tau kau kotoa pē ʻinasi he malanga fakakoloa e ʻaho ko eni. Pea ʻoku hangē ko e lau e malanga, ʻoku ʻi ai pē e manatu ki he kau tangata kimuʻa atu naʻa nau muʻomuʻa. Pea ʻoku fai ʻa e manatu melie ki ai. ʻI he ngaahi ngāue kotoa naʻa nau fai, ʻoku kai ai, kai melie ai ʻa e fānau ʻa e Kasa ʻi he lolotonga ni. ʻOfa atu kiate au Loa kia Mafua Lulutai pea mo e kalapu Fofoʻanga kae ʻumaʻā e Lutui mo e fānau ʻa e Kasa. Pehē ki he kalapu ko ena ʻi ʻAositelēlia kae ʻumaʻā e Palesiteni, Pulotu mo e toenga kotoa e fānau, pea pehē foki ki ʻAmelika Lahi. Mālō hoʻomou loto tō ke mou fakapaʻanga mai ʻa e live ʻo e ʻaho ko eni. Tau fakafetaʻi pē ʻOtua, ʻetau kei kau kotoa, ka ko eni kuo kamata e teuteu e ʻilo, mau ʻofa atu ki he ope kotoa pē mo Tonga ni. Mālō ʻaupito. ʻI he lolotonga ni ʻoku ou tui pē ʻoku ʻamanaki ke fakahoko e lotu kamata ia e kai. Pea ko e kai foki eni he lava lelei e malangaʻi e ʻaho ʻi he ʻaho ni. Pea ko ʻetau tēpile muʻa eni, tau kau fakataha ai ʻi he hoʻatā ni. ʻOmai moutolu kai. Ka moutolu ki he tēpile ko ē. ʻE pehē foʻi taha pē ke nofonofo ai. Ka moutolu ki he tēpile. Ka ko ia kuo ke fai hono fakakoloaʻaki kimautolu. ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu. Ko e ʻofa ē kuo teu ʻōfisa kolo kae ʻumaʻā e fānau ke fakalāngilangiʻaki e koloa ʻo e ʻaho ko eni. Fononga ai mei he taʻu kuo ʻosi, pea mo hono koloa folofola, tangataʻeiki pātele. ʻAho ni, mau toe ʻinasi he koloa folofola mahuʻinga, hono fakamahuʻinga, fakamanatu mai kia kimautolu ʻa e meʻa, ʻa e koloa mo e talēniti kuo ke vahe mai. Ko e mahuʻinga ke mau ngāueʻi. Pea ʻoku mau fakamālō atu. Fakamolemole, mau fai hotau kupu. Tāpuaki e ʻofa kuo fai hono teu. ʻIlo ai ʻa e ongo ʻEiki Nōpele, Lasike kae ʻumaʻā e Lotangi ʻo Vaonukunuka. ʻInasi ai pea mo e tangataʻeiki faifekau mo e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni. Tō ai hamau ʻinasi ke vaka mai ʻa ha mālohi fakaeʻafiona. Tokotoko ʻaki e ngaahi fatongia ʻoku kei lepā. Ko e lotu ia mo e mau fakafetaʻi ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. te ʻasi lelei he laine. ʻIo. ʻIo. Holo pē hoʻomou ʻilo, kae fai pē ha kiʻi māfana. Kole pē ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fakatakua ʻe Faleni. Kae ʻatā mo au ke fakaʻatā ha kiʻi lea fakamālō. Fakamālō ki he Kosipeli ʻaho, mo e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni. Tau taimālie ai. Ko e ʻaho fakafiefia foki eni ki he fuafuaʻanga kotoa pē ʻi Tonga ni, kae pehē ki he ope. Ko ʻetau toki lau ia ko e fuafuaʻanga kitautolu, ʻi he ikuna e fatongia ʻaho ko eni. Ko e kiʻi lea ko e fakamālō pē kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he ʻofa mo e tokoni kuo fai. Ko e kiʻi lea ko ē, ko e kiʻi poupou pē au ki he fānau ʻa e faifekau mei Hopoate. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku kehe kimoutolu meiate kimautolu. Tau tatau pē. Ka ko e liliu moʻui ʻa e ʻEiki, ʻoku misiteli maʻu pē ʻene ngāue. Ko e kiʻi fefakatau ko ē, naʻe fokotuʻu e lotu tangi kae pehē kia Pālavi e fakalelu, pe ko e vahevahe aʻusia ki he Tohi Tapu. Pea ʻoku ou fiefia pē au ke u fakahoko ki he kau fuafuaʻanga, ko e ola ia ko ē e fakalelu ʻoku hoko ai ko e sētuata. Pea ʻoku ou fakalotolahi pē au ki he fuafuaʻanga kotoa ke ʻoua te mou ha fakahangahanga kehe. ʻOua ʻe ʻaiʻainoaʻi ʻetau fakalelu ka mou meʻa mai ki ai. He ʻoku ʻikai ko au pē ia ko e ola ʻo e fakalelu, ka ko e sētuata lahi ʻa Pita Vi, ko e tokolahi ʻaupito e kau tangata, mei he kau tama naʻa nau ʻosi tō tau, ka ko e ola ia ko ē e fakalelu. He ʻoku tau fanongo pē he ngaahi talanoa ʻa e kau tangataʻeiki ʻi he kamata e fuafuaʻanga. Naʻe hangē pē meimei lotu ʻenau tōʻonga. Pea naʻe tala ko e kau taʻelotu. Pea fai mai e fononga ʻo aʻu mai ki he tuʻunga ʻoku tau fakakau ai ʻa e aʻusia ʻi he liliu tangata ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui ko e au ia, ko e tumutumu ia kuo aʻu ki ai e fuafuaʻanga ʻi he ngaahi ʻaho ni. Pea ko e meʻa fakafiefia ia. Tau fakakau hotau ngaahi fāmili, tau fai ʻetau malanga taha, fai ʻa ʻetau fafanga. He ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he folofola ke fai. Pea ko hotau fatongia pē ʻa tautolu. ʻOku ʻikai ko haʻatau talaʻehanga mai, ko haʻatau tala lakulaku ʻetau ngaahi meʻa ʻoku fai. Ko ʻetau konisitūtone ia ʻa e kalapu, ko e konisitūtone fakalongolongo. Tau fai pē ʻe tautolu e ngāue ʻoku lelei. Pea ʻoua ʻe ke tala ia ke pehē ko e, naʻa ko e lava ʻoku ʻikai ko tautolu, ʻikai. ʻOku tau fai fakalongolongo pē ʻetau fua fatongia ʻoku fai. Kae fai mei langi ʻa hono tāpuakiʻi ʻo e ngāue ʻoku fai. Pea ʻoku ou tui e kau fuafuaʻanga ko e mahuʻinga ia ko ē ʻo e fakalelu, ʻoku ne fofoaʻi ʻa ʻetau ngāue ʻaonga ko ia ko e fafanga ki he kau faingataʻaʻia, pehē ki heʻetau fakatōua ko eni, mei Hopoate, ko e kau ʻi falemahaki. Pea ko e meʻa fakafiefia ia. Pea ke tukulotoʻi pē kitautolu. ʻA e taimi lahi ʻoku, ʻio, ko e fakamolemole pē ka Lotangi kae pehē ki he Palesiteni Mālōlō, ʻi he fakaʻaliʻaki ʻa e fakalūkufua ka ʻoku ou tui ʻoku ʻaonga e fakalūkufua ke mou ō mai ki ai kau tangata. He ʻi ai pē e kiʻi kalofiama. Pea ʻe ʻalu ai pē ʻo maama, hoko ko e maama. Pea te tau toki pōlepole ai ko e fofoʻanga ʻoku pehē. Lōtolu e moʻui e fofoʻanga ko ē. Mou ō mai ke kau he fakalūkufua. ʻO te tau fakaʻaliʻaki. Ko e ʻai tau ʻai inu kava pē, inu kava pē, ʻoku ʻi ai pē mo e meʻa ke sio atu ki muʻa ke laka atu ki ai. ʻA e moʻui ʻa e fofoʻanga. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea ʻoku ʻoatu, mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kātoa, ʻofa atu faifekau kae pehē ki ho kau fononga. Pea ko e fakafiefia taha mo e fakaʻosi, ko e tau talitali lelei ʻa Fituʻi Ukamea kae pehē ki hono hoa. Pea ko e meʻa fakafiefia ia. Pea naʻa ku ʻosi kole ange pē kia Fitu ke ne vahevahe muʻa pe ko e hā ʻene founga. He ko e uitou foki mo au. Ka ʻoku tau fiefia ke toe talitali lelei ʻa Penisimani kae pehē ki hono hoa ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Mālō e fakapotopoto, mālō e tuʻo ua, mālō he meʻa kotoa pē, ʻe kau tangata kae pehē ki he kau fefine tafu, mo e kau tangata tafu. Mālō e maʻu ivi. Pea ko e ngāue lelei ia, ko e toe ʻomai pē ha ngāue ke fai. Ko hotau fatongia pē ʻo tautolu. ʻOfa atu ki he kau fofoʻanga kotoa pē ʻi Tonga ni, kae pehē ki he ope. Kau fofoʻanga fefine, ʻofa atu kia kimoutolu kātoa. Ko hotau ngaahi hoa fofoʻanga kotoa mo nautolu. ʻOfa atu Joe, T, mo foki pē ʻo tauhi lelei, pea tali e ʻEiki ke moʻui. ʻOfa atu kia kimoutolu kātoa, lelei leva e lea, ʻo tau atu. Kolo pē ʻoku mou ʻilo. Pea ʻoku ou unga atu he malanga fakaʻeiki-ʻaho, kau fai atu pē ha kiʻi lea. ʻUluaki pē ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e fakahoko e ʻamanaki ʻa e tangata ki he ʻaho ʻo e kalapu ni. Fakamālō lahi ki he tangataʻeiki faifekau ʻaʻana kosipeli ʻo e ʻaho ni. Mālō e maʻu koloa ki he fānau tēkina ke fai ʻaki e fakaʻosiʻosi ʻa e hifoʻanga taʻu ko eni. Kei laumālie pē ongo ʻEiki Nōpele, kae ʻumaʻā e palesiteni mālōlō mo e kau faifekau, kau tangataʻeiki kalapu, pea kau mahutafea, kau tangata pea mei hotau ʻapi ko ē, kae ʻumaʻā e hoa, e kau tēkina ʻoku nau ʻi he palepale fuofuanga he ʻaho ni. Ka ʻikai ha kaveinga lea ē, ko ʻeku tuʻu pē ʻaku ia ʻo fai ha kiʻi fakamālō. Sakolo kae ʻumaʻā hono hoa, kae ʻumaʻā e toenga homou ngaahi hoa ʻofaʻanga. Mālō e teu e ʻaho. ʻOku mau langilangiʻia kimautolu kiʻi mātuʻa tuʻa ni ko hoʻomou ala mai. Ka ne ʻikai, mau toe foki pē ki he laʻilaʻi tēpile ʻo taki toʻo pē ʻene laʻi pepa ʻo ʻai ʻene kiki ki ai. ʻO fakakātoa ʻoku ou sio ki he, ʻoku te hangē ha taha foʻou hono fuʻu sioʻi pē ia ʻo e mahutafea mo e kau tangata. Ka ʻoku ʻikai ke u lea au koeʻuhi ko e maʻu e kiʻi neesi foʻou. ʻOku ou lea pē au ko e fuoloa ʻetau māvae he meimei māhina ʻe fā, mālō ʻeku moʻui. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ai pē. Koeʻuhi he ko e kau tangata hena kuo nau ʻosi tui taimi ni e sū nau tui. Talamai he fānau fitu, kiʻi kātaki atu kae ʻoua ke ʻosi ʻaho 27 ʻo Tīsema, ke ʻai e maka kau foʻou. Ko e fānau, ko e meʻa ʻoku langa, ʻikai toe lava. Mou ʻofa mai, tukuange mai haku faingamālie. Ko e ʻaho ni ʻoku ou fakafetaʻi, afe mai ʻa e tamaiki mei Funga Vailahi. Neongo ko e vaka ena ʻe fou ki hē, ka ʻoku ou fakafetaʻi. Fakafetaʻi e hiva mālie. Limu. Mālō hiva mālie. Ko e piokalasi hisitōlia ko ē naʻe fakamatala ʻe he faifekau, kau ki he foʻi hiva ko ē ʻanenai. Masiʻi, fakatauange tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua ho talēniti. Mālō e maʻu koloa mo e fekau. Neongo ʻemau ngali taʻemanakoa, ka ko e ʻapi ko eni ʻoku huli ai e folofola. Pea ko e fakatahataha ʻa e kakai, tupu pē pea mei he ngaahi fāmili naʻe ohi ai e lotu he loto fale ko ia. Neongo e tōnounou, ʻoku ʻi ai pē sio ki he muiʻi tānolo, kuo pau pē ke fai aʻu ki ai. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, ongo nōpele, pehē ki he kau faifekau, hoa e kau tēkina, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē, kuo tau lōnuku he palepale ni. Ko ʻetau neesi foʻou eni ke hoko atu e ngāue ʻa e kau foʻou maima. ʻOfa atu kimoutolu. Fakatauange ki he ʻOtua ke ne fakaivia kitautolu, koloa folofola ʻo e ʻaho ni, hoko atu ki heʻetau fononga mo e tēkina leva e malanga. Kole ke u kiʻi fakateapaʻa atu talaʻofaki kuo fai. ʻA e ʻatā muʻa ke talangofua ki he fekau kuo ʻomai mei kiate au. Naʻa ku tautau pē ʻo fai ʻeku kiʻi kai. ʻO ʻalu pē ʻo fanongo ki he lea pea u ʻio au. Toe hake hake ta ko e ʻuhinga tuʻu fakataulea. ʻOku pehē foki e meʻa homau Siasi Tonga Tauʻatāina. ʻOua ʻe faʻa kai lahi, kiʻi ava ki ʻolunga fakalea fakamālōʻia ʻi he ngāue kuo fai. Ngāue kuo lava. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko ʻetau Tamai ʻoku ʻafio ʻi he langi. ʻEne taulama hao, tau toe aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻA e kau tama he taʻu kuo ʻosi, ʻoku ʻikai ke nau ʻasi nautolu he taʻu ni. ʻOku ou manako maʻu pē ke u haʻu ki heni, ke u kau ai e kiʻi laʻitā, ke u kau ai, ke u siosio ange, ko hai fua e kau tō tau he vahaʻa. Tatau pē mo homau siasi Lakepa. Fakaʻosi taʻu kotoa pē, ʻa homau kiʻi tā. ʻOsi ʻa e taʻu ʻe fiha, kuo mate ʻa meʻa, kuo mate ʻa meʻa. Ka tau fakamālō tautolu ki he ʻOtua. ʻEne kei taulama hao, tau aʻusia mai kitautolu ki he ʻaho fakakoloa ko eni. Fai ai ʻetau lotu, fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. Haofaki mai ʻetau moʻui, fuʻu taʻu ko eni. Taʻu fakahisitōlia eni ʻi Tonga ni. Pā e moʻunga afi, taʻemahino e moʻui ʻa e kakai. Havala mai hotau fāmili muli. Ka nau toe lau nautolu sio mai ki Tonga ni. Fakatalanoa mo e kakai tokolahi. Nau ʻeke mai ko e hā hoʻo fakakaukau. Ko e talaange, taha pē ʻeku fakakaukau. ʻOku ʻikai ko ha motuʻa ako au ia. Ko e tama Haua pē au ia. Ka ko ʻeku fakakaukau, ka naʻe ʻikai momoi ʻe Tupou ʻUluaki ʻa langi, ʻa e fonua ni ki langi, ʻikai ke ʻilo pe te tau fēfē. Ko e moʻunga afi ko ē naʻe pā ko ē, tuha ke tau ʻauha. Tau kei moʻui pē he ʻofa ʻa e ʻOtua. Tau aʻusia mai ʻa ko eni, laumālie lelei pē ʻa Lotangi. Faifekau, Palesiteni Mālōlō, Mautafea, kau tangata fofoʻanga. Tau ʻi heni foki mo e kau fofoʻanga mei Sōleki, Soane Afeaki mo e kau tama ko ia. ʻOku nau folau mai ki heʻetau kātoanga ko eni ʻoku fakahoko. Pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni ia, meʻa motuʻa pē. ʻA ʻetau lotu, ʻo fakafetaʻi ki hotau ʻOtua, heʻetau kei hao, ʻetau moʻui ʻo aʻusia mai ʻaho ni. Pea ko e koloa ia. Koloa ia ki he motuʻa ni, ko e koloa ia ki he fofoʻanga. Ko e koloa ia kia Lotangi, koloa kia Mautafea, koloa ia kia Lasike. ʻEtau moʻui, fai ʻetau faikava, fai ʻetau lotu, fai ʻetau hiva. Fakalāngilangiʻi ai pē hotau ʻOtua. Fakamālō lahi atu, Semisi Kava. Taki mai hotau fanga tokoua ko eni. Hiva mālie ʻaupito ʻaupito ʻoku mou fai. Ko ʻoi, hoʻomou hiva ʻanenai, ko e hiva mei he loto, ko e hiva mei he laumālie. Ko e punake ena, punake eni. Teʻeki ke maʻu koā sivi hiva, maʻu ʻe au sivi hiva. Kiʻi kehekehe eni. ʻOku ou faʻu au ʻaki hoku ʻatamai. Ke faʻu ʻaki koe ʻaki ho loto mo ho laumālie. Kehekehe ia. Te u hiva ʻaki au hoku leʻo mo hoku ʻatamai. Hiva ʻaki koe ho loto mo ho laumālie, kehekehe ia. ʻAsi e ʻaho ni. ʻAsi e ʻaho ni mou hiva fakafoʻofa ʻaupito. Mālie ʻaupito hono fai hiva, kau tangata kau talamonū atu. ʻOatu e ʻofa e fofoʻanga kia moutolu. Mālō Misi. ʻA e tangi lelei ʻoku fai mai mei Huʻatolitoli. Pea ʻoku feʻunga pē mo koe. Naʻa ke toki faifekau ni pē kimui ka kiʻi Haua koe. Naʻa ʻuluaki Haua e vale ni. Toki hopo hake faifekau. Pea ʻoku faingofua hoʻomou fengāueʻaki. ʻUhinga he ko e tangata taukei. Fakamālō atu he tangi lelei ʻoku fai. Fakamālō heni kia Feke, Lotangi, ʻo ʻofaki kitautolu. Tasiu Failea. Leveleva e malanga kau tatau atu. Kātaki pē, naʻa pē ʻoku toutou lea ka ko ʻeku toe pē kuo ngalo ke, ko e kiʻi tēpile ko eni ʻi loto hē. Ko e siʻi fakamanatu ʻo ʻEniketi. Ko ʻEniketi foki te. Kamata kai ʻeni ʻi heni maʻu pē ai. Kole ke laivi ke hulu atu ko e fānau ē, ʻoku na fānau ē. Pea naʻe siʻi ngalo ia ʻanenai ke u fakahoko atu. Naʻe siʻi loto mai pē e fānau, mo Sione Folo. Ke ngaohi mai pē e fānau e tēpile. Ke fakamanatu atu kia ʻEniketi Fāoso. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu Tina meʻa he mou ngalo ʻiate au ke fakamanatu, siʻi sio mai ʻa Paula mo ʻAna Malia kae pehē kia Folo. He ko e meʻa naʻe poupou lahi kia ʻEniketi. Mou fakamālō atu hoʻomou teuteu mai e tēpile fakaʻofoʻofa ko eni, ʻi he ʻaho ko eni. Ko mou meʻa ai pē ko siʻi ʻEniketi, ʻoku ʻi heni maʻu pē he teuteu ʻo e kai ʻa e kalapu. Pea naʻe siʻi pekia atu ʻa ʻEniketi. Pea ʻoku loto pē fānau ke fakamanatu ʻa ʻEniketi, ʻe nau ngaohi mai pē ʻa e tēpile. Ke siʻi fakamanatu ʻa ʻEniketi. ʻOfa atu Kistina, kae pehē kia kimoutolu kātoa, ʻofa. ʻOfa atu kia Sione, kae pehē kia Paula mo kimoutolu e fāmili he ope. Mou sio hangatonu mai ki he meʻa naʻe ʻofa ai hoʻomou faʻē. He neongo e fakahelea ʻa Sione Folo ka naʻe siʻi, ka ko e loto lelei ʻa ʻEniketi, naʻe malava e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe fai. Pea ko e kiʻi fakamanatu pē ia ʻo e siʻi teuteu ʻa e fānau ʻa Sione, pea mo ʻEniketi. ʻOfa atu kia kimoutolu kātoa, mālō ʻaupito. Ke kimuʻa ka toki fai ha lotu tuku, ʻoku ʻatā pē ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie toʻo, pea ke toʻo, ka ʻi ai ha toe pea tuku pē ena ke toki ō mai kau hopoate ua mei tuʻa ʻo hoko atu ai. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ena ʻoku faingamālie. Ke Joe, pau ʻa e kiʻi fakamālie ki ha polu ke fai efiafi. Pea toʻo pē ia ka toe kai ko ē ke toki ō mai ʻo. Pea ka ō mai ko e tēpile, pea sai pē pau fai kava. Mālō. Kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato kuo ʻosi ngāueʻaki e fakatahaʻanga ni. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni, mau tafea fofoʻanga, ke fai ha kiʻi fakamālō. ʻOku ou tui kuo ʻosi tau koloaʻia kotoa pē ngaahi lea ʻo e haʻofanga ko eni, pea mo hono fakakau fakalūkufua kitautolu he ʻaho ni, pea mo mau kau mai mo kimautolu, pea mei he pilīsone, ke mau kau fakataha mo hotau ʻapi ni. ʻOku hounga kia kimautolu ʻa e fakatahaʻanga ko eni, ʻoku ne ʻomi ai pē mo e fekau maʻa kimautolu. ʻA e fatongia ko eni, ko e fatongia tuʻumaʻu eni ʻa e ngaahi feituʻu kotoa. Pea ʻoku ou tui ko e fānau ko eni ʻoku ʻi ai hanau faingamālie ke nau ako ai ʻa e feohi ko ia. ʻOku mahuʻinga ia he feohi ʻe taha ʻi he feohi ko eni. Ko ia ʻoku ou fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō ko eni, ʻa mau tafea fofoʻanga mo kimoutolu kotoa pē, ʻa e nima foaki ʻoku mau ʻinasi ai he ʻaho ko eni, pea mo e koloa ʻoku mau fakakoloa kimautolu he ʻaho ko eni. Pehē ki he ʻEiki Nōpele, Palesiteni Mālōlō, mo e toenga e fānau fofoʻanga. Tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, tau toe kau pē ʻi he 2024, ʻi ha faingamālie ʻi he meesi ʻa e ʻOtua. Talamonū atu kia kimoutolu, mou maʻu ha Kilisimasi mohu monūʻia, pea toe ʻomi ha faingamālie taʻu foʻou ke tau koloaʻia ai. Ke tau lotu. ʻE ʻE ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata ʻa e ʻAfiona, ko e fakaʻosinga e feohi ʻoku mau fai, naʻe palani mo fokotuʻutuʻu ki ai. Ka ko e feohi pea mo e ʻAfiona ʻoku taʻengata ia. Ke mau tēkina atu pē ʻo fakamaʻu kiate koe ko e maka lauikuonga, pau homau hala ke moʻui taʻengata. Tāpuaki mai e ivi kotoa pē kuo fakakoloa e ʻaho ko eni, fola ngaahi nima ko eni mau ʻinasi ai. Naʻe fō ʻi he matavai, ke ʻinasi ai e vaivai. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi mai Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo nau hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Fakamālō lahi atu. Ko ia pē ko e mahuʻinga e ʻaho ni, pea mo hono kaveinga, ko ia e fiefia lahi. Ke fakamālō lahi atu ki he Fofoʻanga Seattle Community, ki he Fofoʻanga Seattle Community, ʻi he lava lelei ʻo e sponsor mai ʻetau fatongia fakamafola fakahangatonu atu ko eni. Tatau pē letiō 87.5 FM, pea mo ʻetau live ʻi stream ʻi he peesi Facebook, Broadcom FM Broadcasting. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ko au Filisionu Fineanganofo. Ka mou meʻa ā.